Mïth awëër wä cï wën duɔl ma wundït ya. Yeŋö ye wɔ kɛny lɛ? Yeŋö ye wɔ kɛny wodhie? Anyadiën ë Majuk Akuur. Anyadiën ë Majuk Jijiir. Anyadiën ë Majuk Akuur. Anyadiën ë Majuk Jijiir. Mïth awëër wä cï wën duɔl ma wundït ya. Paan awëër wä tɔ̈ cï wën duɔl ma wundït ya. Mïth awëër wä cï wën duɔl ma wundït ya. Yeŋö ye wɔ kɛny lɛ? Yeŋö ye wɔ kɛny wodhie? Anyadiën ë Majuk Akuur. Anyadiën ë Majuk Jijiir. Anyadiën ë Majuk Akuur. Anyadiën ë Majuk Jijiir. Mïth awëër wä cï wën duɔl ma wundït ya. Paan awëër wä tɔ̈ cï wën duɔl ma wundït ya. Mïth awëër wä cï wën duɔl ma wundït ya. Yeŋö ye wɔ kɛny lɛ? Yeŋö ye wɔ kɛny wodhie? Anyadiën ë Majuk Akuur. Anyadiën ë Majuk Jijiir. Anyadiën ë Majuk Akuur. Anyadiën ë Majuk Jijiir. Mïth awëër wä cï wën duɔl ma wundït ya. Paan awëër wä tɔ̈ cï wën duɔl ma wundït ya. Mïth awëër wä cï wën duɔl ma wundït ya. Iyo, wum Alual Maŋar, wum dɔm lip, dɔm lip, dɔm lip Maŋar kam ke jɔlɛ. Ka tïŋ cï manya yïm na, ku cï manya yïm na, wum la jɔlɛ. Iyo, wum Alual Maŋar, wum dɔm lip Maŋar kam ke jɔlɛ. Ka tïŋ cï manya yïm na, ku cï manya yïm na, wum la jɔlɛ. Iyo, wum Alual Maŋar, wum dɔm lip, dɔm lip, dɔm lip Maŋar kam ke jɔlɛ. Ka tïŋ cï manya yïm na, ku cï manya yïm na, wum la jɔlɛ. Ajuɔŋ ë tik meth, ajuɔŋ baan ëbɛ̈n, ajuɔŋ ë tui ëbɛ̈n, ajuɔŋ ë wën cï boor, ajuɔŋ ë waja, ajuɔŋ ë. Yen ë doi man, ɛn ye man guɔk, ɛn ye doi nhial de cï piny nɛŋ awam moor keriɔc. Woi, ë cɔi ke na de cïn. Ë doi man, ɛn ye man guɔk, ɛn ye doi nhial de cï piny nɛŋ awam moor keriɔc. Woi, ë cɔi ke na de cïn. Wël aluel Panyaŋ, wël aluel wun thɔ̈u de cï piny nɛŋ awam moor keriɔc. Woi, cɔl yï raan ë cieŋ. Ɣɔn cieŋ piny riɛl wun anyar ku kɔɔr abuŋ de meruɔn. Waŋ thɔn nɔm wun ë juɔr manyde wun ë yɔɔr röör cï lec. Ariɔ̈ɔ̈c amac piny cuëër ku mac lɔŋ ajaŋ ke cï wo thɔn diɛn ë Mabiöör. Bä ya cɔɔi kë dat ë cieŋ ye, të cieŋ ye, bä ya wu cɔɔi kë dat ë cieŋ ye. Mandiŋ aca lec, wundït aca lec, dɛn ɣɔn cï kïr akïn ca da thok weŋ riääk lɔŋ pïu. Adhiɔ̈k tɔ̈ cor kɔ̈k wërin liu wën bï kë jany ë tony akɔ̈l. Ye wundä ye, Mandiŋ aca lec, wundït aca lec, dɛn ɣɔn cï kïr akïn ca da thok weŋ riääk lɔŋ pïu. Adhiɔ̈k tɔ̈ cor kɔ̈k wërin liu wën bï kë jany ë tony akɔ̈l. Ye wundä ye, Mandiŋ aca lec, wundït aca lec, dɛn ɣɔn cï kïr akïn ca da thok weŋ riääk lɔŋ pïu. Adhiɔ̈k tɔ̈ cor kɔ̈k wërin liu wën bï kë jany ë tony akɔ̈l yök. Makuɛth akën yal tony, tony wa Makuɛth akën yal. Ë lɛɛr Magun riny na rin ya de tek akɔ̈l yök. Makuɛth akën yal tony, tony wa Makuɛth akën yal. Ë lɛɛr Magun riny na rin ya de tek akɔ̈l yök. Makuɛth akën yal tony, tony wa Makuɛth akën yal. La diu diu diu. La diu diu aŋäi wunda wo je riit cökï. Othöŋ de ajuɔŋ. Oh, la cɔt cɔt cɔt. La diu diu aŋäi wunda wo je riit cökï. Othöŋ de ajuɔŋ. Jada de thok wa kuur bil nya. We ma tɔŋ aka. Aŋa ja je riit radia wa je wel je riai wa je na lur piny na war. Ya nyari ne jɔna. Wɛ̈t ɣɔn dï lual bï lueel, wɛ̈t kɔ̈k ka dhiac ke mɔ̈ɔ̈r nɔm diɛ̈. Wɛ̈t ɣɔn dï ajaŋ lueel. O jajaŋ lueel, ë wun däk kuɛth ya woi. Të la cɛɛt, wɛ̈t kɔ̈k col bï, wo kuɛth ë ca thok wo ye pïïr ë raan cï rial. Të la cɛɛn ke la gɔ̈k, wo ye pial wo raan cï nïn pïïr amiɛɛr wei. Oi wunda, wun lual ajuk bï lɔ cï raan ye jɔl ke ŋɔl yet. Wun lual bï rɛ jɔl rin gaŋai, raan dɔi wo pa wun na wo pan maŋ la kariet. Aduŋ de lual bï rɛ jɔl rin ka wulian kua. Raan dɔi wo pa wun na wo pan maŋ la kariet. Yen an bï a thiëk pa keda ye. Yen an bï cï rɛ kuɛn ayik, raan wan ja doi ja gam thiëëk. An bï a thiëk pa keda ye. Yen an bï cï rɛ kuɛn ayik, raan wan ja doi ja gam thiëëk. Wo jɔ na wun ë dhom num nyan adhuɛŋ wun cï kɔc kuane. Bere wa yɔk nyin lu ba kuat bɛ jɔ. Bere wa yɔk nyin lu ba kuat bɛ jɔ. Bere wa yɔk nyin lu ba kuat bɛ jɔ tuc. Tiŋ anyin, nyin bï wun nyin lu adoi ma nyan ba ker cï la. Yen an cï kɔc kuane, bere wa yɔk nyin lu ba kuat bɛ jɔ tuc. Tiŋ anyin, nyin bï wun nyin lu adoi ma nyan ba ker cï la. Oh, ya bud wa wun nyar wute. Jɔl a ya piɛth guɛn. Oh, ya bud wa wun nyar yɔla. Jɔl a ya piɛth guɛn. Oh, ya bud wa wun nyar wute. Jɔl a ya piɛth guɛn. Dɔŋ ni ka thok ma ger. Ya thok ja peth, wun jɔl a ya thok. Dɔŋ ni ka thok ma ger. Ya thok ja peth, wun jɔl a ya thok. Dɔŋ ni ka thok ma ger. Ya thok ja peth, wun jɔl a ya thok. Ram wun a yïk, maluk wo cë de rɛ̈ɛ̈r. Awudia Maria. Ram wun a yïk, maluk wo cë de rɛ̈ɛ̈r. Awudia Maria. Ram wun a yïk, maluk wo cë de rɛ̈ɛ̈r. Awudia Maria. Wun ë boli rɛ cë de rɛ̈ɛ̈r. Oye dɛrɛ col ma ku wala tunya wa. Oye yo dɛrɛ col. Wun ë boli rɛ cë de rɛ̈ɛ̈r. Oye dɛrɛ col ma ku wala tunya wa. Oye yo dɛrɛ col. Agua jung ye ni chal kering akuiria gɛn piu. Nyarele jeki ya kure, marial wa undo kipi wa shike. Ajo pa ya wo kuiria gɛn piu. Nyarele jeki ya kure, marial wa undo kipi wa shike. Agua jung ye ni chal kering akuiria gɛn piu. Nyarele jeki ya kure, marial wa undo kipi wa shike. Ajo pa ya wo kuiria gɛn piu. Nyarele jeki ya kure, marial wa undo kipi wa shike. Pala ko jibeya, ongo wec piny kum ye, wec piny kum ye. Pala ko jibeya, ongo wec piny kum ye, wec piny kum ye. Pala ko jibeya, ongo wec piny kum ye. payam piny në nyan wei. Na lɔ ku bɛ̈n ë nyïïr kɔc, adït ë tïŋ kuany ë tïŋ, tïŋ ku tïŋ në waŋ ku lec piny de Juɔ̈r Nyuak. Mony cï thiëëk ku waŋ ku lec wël thok, cï dɛ̈ŋ dun bï kɔn bɛ̈n ater, yï bɛ̈ny diaak, mony cï thiëëk nyan në waŋ ku lec. Nyan ayual de kueer ala jam jam ku muk ala, yï bɛ̈ny diaak, mony cï thiëëk nyan në waŋ ku lec. Nyan aŋac ku woi ala jam jam ku muk ala, yï bɛ̈ny diaak, mony cï thiëëk nyan në waŋ ku lec. Nyan ajam kaam ala jam jam ku muk ala, yï bɛ̈ny diaak, mony cï thiëëk nyan në waŋ. Yï bɛ̈ny diaak, alerok, alerok. Athiɛɛi Nhialic pïïr, wek cakë muɔ̈ɔ̈th ku wek cakë loor, cï bɛ̈n paan ë Twic East ëköölë, ku wek Twic East, ku wek Jɔŋlei, kamaan kun wedhie kɔc ke South Sudan. Ë raan kääc wenïïm tënɔn cɔl Ayaŋ Yak, tënë dhiëëth ë thïn ë paan ë Twic, ë nyan cït Arial Bek cï bɛ̈n thïn ëköölë. An ë nyan ë Nyuaŋ ë nɔm diäk. An ë nyan ë dac cök ɛn ke Oxygen 001. Ku ɛn cï ja kök amääthic, cï la piɔm akut yiic, piɔm liɛɛr. An ë tiim ë Duk County. Ku ka kɔc wään ye Duk lueel cï ku Duk riit go ku dhou. Wën cök pïïr. An cï piɔ̈u miɛt arëët we paandan cï kueer ëbën. Malec yen ka ba kɔn thuɔ̈u week. Në kë cï we thaar ë dëër, anɔŋ kɔc kɔ̈k cï dɔc bɛ̈n wën miäkduur. Cï man kɔc ke kanitha, aa ke yɔ̈k ë wën thaa wɛ̈c luaak ëtënë. Ee kënë acï wo malec acuk yiën week. Wo ka we nyïïr ke Twic East. Mɛi Nyandeŋ awɛi akut yäär keek. Ku tiim de ëbën, wok aake cɔl amat ëkööl ë wël ye cɔl ë lɔ̈ŋ, ka ya bɔrɔ, abï jɔ lɔ të ben en ke liɛɛth thïn baden. Kë ye wo cuut wek kɔckuɔ, ee raan cɔl Atëm Ayïk Malual, ayuku cɔl koor ku mic na tɔ̈ kenë wook. Yen ë ke former chairperson ë Twic East, raan thiin yakë tïŋ ku tui ë nɔm dhïc. Nɛ̈k kɔc bar, nɛ̈k kɔc cek, kɔc thith ku kɔc col. But yen acï wo liu, kë ye lueel ye thok, ku kë looi ye cin, acït kë ye wo duur yom la ke wo door Yecu Kërtho. Atëm Ayïk acï täämde, acï thul ke wo mit piɔ̈ɔ̈th wo paan Twic East. Ku yen ka ye wo nhiaar ke we nyïïr cït Arial Bek, ku bɛ̈n ëkööl ku buk bï leec wenïïm. Because alam cä ku, ku rin yen ke wo cɔɔl bɛ̈n ke yï Nyandeŋ awɛi akut yäär ka Ayaŋ Yak tääu. Aca Atëm Ayïk adï kën ku kɔ̈ɔ̈c yen ke nyïïr ë Twic East. So Atëm Ayïk abuku bï ruai acï Nhialic kueerde cï liep thok wek kɔckuɔ. Ku week ba jɔ lɛ̈k week raan ë luui kapiɛth, aya kɔn de wël ë thaa diäk. Aköl ë thaa diäk ka rɔt wël ë kapiɛth. So aköl Atëm Ayïk acuku jɔ cuɔr ë thaa rou, agokï de ya piath ëbën. So, ë kënë yen ke cuut wook, wek kɔc cï bɛ̈n wedhie, buk Atëm Ayïk buk bï dhuɔ̈k cukron, because raan ler piɔ̈u aliu. Caŋ amɛnhdun ë dhiëth ëbɛ̈n ku lëi tök ku rou ka dhiɛŋ baŋ la ka bä cuat rou thok, but Atëm akëc luɔi wook. Ke wo ye nyïïr la bɛ̈n duur, ku nyïïr bɔ̈ Bahr el Ghazal, ku nyïïr bɔ̈ all worldwide. Nyïïr cï ke thiaak ë Twic, acï wo handle ku Twic, wo ye piɔ̈ɔ̈th kan piny. So yïn Atëm Ayïk yïn buk bï dhuɔ̈k cukron mɛnhkäi. Ago ya paan ë dhiëëth yï thïn, ku paan cïn dhiëëth thïn, ku paan tɔ̈ yï thïn thïn. Ayuku leec yen Twic East. Ee kënë yen ke bän an, we bï liep nïïm wek kɔc cï bɛ̈n, ku bäk la tueŋ apiɛth. Kɔc ë kanitha abï jɔ bɛ̈n, ku we cakë leec Ayaŋ Yak kenë wek. So, zaman kënë acuku yen kɔc kanitha, wek kɔc program bï bɛ̈n lieu thok nɔ. Wa bïn ku lɔ̈ŋ. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Bɛ̈nydït paan nhial ku piny alɛc ku ŋuɔ̈m Baba. Në ye ku cɔl ë thaa thok ëbɛ̈n Bɛ̈nydït. Bär min athɛɛi baba, cï cïn wo bɛ määt yic min akɔ̈lë, aba wo bɛ bɛ̈ɛ̈i col wɛ̈ɛ̈ric. Acie riɛlda baba, ku acie nyiɛc luɔida baba. Ee ka yï puɔ̈ndu ke man raan, në kë ye yïn e gël ë thaa thok ëbɛ̈n, në ka juëc ye ke puɔth, ku ka juëc ye ke looi. Aye wok ë cɔl, ku aye wok ë thiëëc ëmɛn baba. Ba bɛ̈n min athɛɛi, ba kë looi tënë, ee kënë miɛt puɔ̈u, ba thiɛɛidu ba wäl piny, tënë kɔc cï bɛ̈n kedhie, bïk yï door, ku bïk yï loor, ku bïk yï leec, në kë cïn ke määt yic në ye thaa cït kän. Acïn kë yeku lëu të cïn yïn, ku adï kë yeku looi, yeku looi yïn, ku yeku thääp yïn, yïn abuk leec, në riɛldu ku lajikdu, Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Shukran, Baneda, we cuk ke leec. Nɛn kë thiin bï ben luel about Atem Ayiik. So, Ajak, you're welcome. Ajak. Cɔl Ajak, jam ë ɣɛn mony Lual, ɣɛn mony röt. Kë ka bä lueel wek kɔc kuɔ, yen kɔc aa diɛ̈n cï wën, wën bï jam wën cak dhäk, ku kɔc kuɔ cï bɛ̈n. Kë ka bä lueel man thiɔ̈u, yen wën bɛ̈ɛ̈i an, an bɔ̈ paan akut. Të ma yuɔ̈ɔ̈k wën akɔ̈u, ku lueel bä jak guɔ bɛ̈n. Diäär ayuɔ̈ɔ̈n tɔ̈u tënë, ku ayuɔ̈ɔ̈n tɔ̈u bɛ̈n. Ku cï lɔŋ rɛɛc, lɔŋ cäk tïŋ ku lɔ looi tony. Cï raan cɔl Akɛɛr Mool, acï nyaai. So, kënë yen ka ye wo tɔ piny, but aca wany de Tuic, aca wany de ŋa. Lɔŋ Dinka cï rɔt looi, bï Dinka ya lɔ̈ŋ. But acï raan bɛ bɛ̈ɛ̈l ë ciëën, ka bï lɔ̈ŋ tënë week. Ke ka pay tɛth, të bï de pay tɛth ke thaar bï kueek ke lɔ̈ŋ. 1 minute, we bï dɔ̈r, bï guɔ ke muɔn bï tak. Ee, piny we cak leec. Lɔɔrdun acï bï thiëëk thok, lɔɔrdun abï ŋot ke lɔ tueŋ. Wat acuk ɣöl ɣɔn. Yen, ka wën cï lueel aka cï Nhialic acï liu kueer. Atïŋ, acï bɛ yen ëtök, apiɛŋ akï kënë, piɛŋ Gäräŋ. Go tiŋ da tëm, ë cɔl Maŋ Yïk, Yïk de Malual. Ë nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ë tuŋ de Padɔ̈ɔ̈r. Aiwa. Wek cak leec nyan aŋot. Wek dhiau, wek puɔ̈u, wek cuk ke loor, rin ke Nhialic. Pa lɛ̈ɛ̈r de la tëm, pa lɛ̈ɛ̈r de la tëm, thɔɔc ku ke juëc. So wek cuk ke loor, wek cuk ke cɔɔl rin ke Nhialic. Tiɛt ke ɣɛn. Yen kɔc ëbɛ̈n, anɔŋ kɔc ëbɛ̈n Nakuru. Ke raan cɔl Duɔɔr da tïŋ de kun thiëër, Duɔɔr da wën jok. Wën ë diɛɛr tääu, wën ë diɛɛr tääu de kën ku guɔ̈m, ku cak wën yök wën jël wën. Yïn bï rɔt jɔt, në jël, ku ba kɔc wën. Ye la kun a dï cuɔl, ye nyuc bɛ̈ny. Agut acï cuɔl, ku ajuɛɛr aya tïŋ ke tɔ̈u nyïïn ke Tuic. Na tɔ̈u wën, wën cïn wën nyïïn, wek töŋ lɔi, na ye diɛɛr ye ke bäk ke ker, ke cïn raan bï jam. Na ye bï nɔŋ raan bï jam, ke cak jam. Na ye diɛɛr ke bï juëc, ke ɣɛn a loi introduction, ku la ya Ayual, le bäk tïŋ wek diɛɛr Ayual, ku we wut Ayual, bäk tïŋ. Ku wɛ̈t tök bäk maar ke we wut Ayual, yakë diäär, ku yakë röör, bäk wɛ̈t tök bäk maar ku wɛ̈t, bäk ye raan tök wek ke cɔl. Wɛ̈t aba thɔ̈n wek aya. Ka kun acï cuɔl ë Mathiu, yen kë ba looi atëm da yïk. Anɔŋ process ɛn ke kuɛn ke cök. Kakë ka cï pial. Yï tunyda, wek cak leec wek nyïïn ke Tuic. Wek cak leec arëët. Nyan Deŋ da Wanda Jäŋ, kenë team de ëbɛ̈n, wek cak leec. Kɔc ke Duk County, kɔc Bor County. Yïn atëm da yïk. Yïn atëm, alueel Mariam de Yär Akei. Ku jɔ lueel ɣɔn puɔ̈u Pakɔ̈u, jɔ lueel Ajak Baka pur raan cök athiɛɛi ëbɛ̈n, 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 ëbɛ̈n. Ee kënë ka cï ŋɛk athiɛɛi de jɔ yök. Yïn ke thïn, ku kuanykï yï cök, acï yï päl. Yen ë din wun ë kër ë cɔl Atem Lɛm. Din wun ë kër ë ke many de Atem. Rïny de many de Atem Lɛm wun ë duɔ̈t Atem kuëë lueel yen Atem Lɛm ë kë jɔt rap. kënë. Malual ka kɔŋ a bɛ̈nyda Ayual paal. Kek aa kɔŋ a bɛ̈nyda Ayual paal, ku jɔ tui jɔ bɛ tïŋ ë cä Ayual piɔ̈ɔ̈c. Bɛ̈ny Deŋ Abun Col, yïn ca leec ɣɔn cïn yï lɔ ë cök ka tïŋ yic, yïn bɛ ŋic ku. Jɔl ya bɛ̈nyda Ayual dak ke duɔ̈ɔ̈r yak. Yïn ca loor bɛ̈ny. Ku plan, Mayen Aleer, Mayen Aleer Aguer. Bï bɔ̈ mɔ piɔ̈ɔ̈r atɔ̈ raan wën. Ye yïn cï thiëëk ë tui, ku yïn cï dhiau ku ka cï ruai ë tui. Akënë ka bï jɔ tɔ̈u ya, because yen aca bï lueel bɛ̈n, ku la ca jɔ cop, aca yï tïŋ yï cop Washington DC, ke kë tɔ̈u ya piɔ̈u ba jɔ lëu ya tɔ̈u ya jaŋ alu. Ca lueel bɛ̈n. Kɔc alueel agɔɔk ke ke lieu acie kɔŋ cɔɔi këdu. Ba cï bï lɔ thai rɛy. Ë të bï la nyuc thïn ë ŋö dökï. Wek kɔc kaŋ Nhialic, wek cak lec Nhialic këlë wek. Buk ke wën acïn bɛ jam thïn. Because man cï wo bɛ̈n, la tïŋ wo man ke wo ye jam, alï wo jam wun awun akukua. Na lɔŋ kë loi rɔt thïn, ke wo cï diër. Ku wek kɔc daai Facebook, we cuk ke leec, tëmda yï abï cak apiɛth ala US. Na cuk piŋ, ka tëm abï jal nhiaar nhiaar tui, ë dï ca bɛ̈n tënɔŋ week, wën ë dï ca yual tënɔŋ week, ku luel week tui, yök ke cuɔɔr kë ciëën. Yek wën aa luel week tui, acïn kë cak wuɔ̈ɔ̈c. Because alɔŋ kɔc, alɔŋ thou ë tɔ̈ kueer ke jam, anhiak lɔ yï lɔ̈k ke kuc. But Dinka lɔ̈k, ja kuc të bï piny de Junub bɛ lɔ thïn. Ku Nhialic këlë week man thiɔ̈u, an piɔ̈u dï rɛɛc. Nhialic këlë week, wek kɔc ke Tuic ëbɛ̈n, wek kɔc ke Bor County, wek kɔc ke Duk. Nhialic këlë week. MP, ba dït yɔ̈ɔ̈dɛn yïn ca leec. Nhialic këlë week, ajuɛɛr piɛthun, ku Nhialic abï we cuɔt, aca tïŋ abï we cuɔt ëtök. Ayual ku röör diɔ̈ɔ̈r awodhiɛn ë cuk we nyïïn ke tui. Na ye nyan tök paande, në rin ke Nhialic ke yök kɔɔr. Kɔc kanitha, we bï Elijah Makuɔl Thuc abuk cɔɔl, ë time kɔc kanitha. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Ee yen, woi Nhialic yeku leec, dhaman riääk, jɔl a dhaman looi. Na cï ke nhïïm cɔŋ rɛ̈ɛ̈r, ke yï piath riääk, ka looi kueek kedhie, rin ke Nhialic. So, wo ca jäl cuk leec, introduction cï looi, ku wo cï bï gääu arëët. Kë tueŋ Nhialic ke dhuk lɛi, can cï wo ŋɔ̈ɔ̈r, ɣän ke bï wo bɛ̈n, bï bɛ̈n ë kënë yic. Lëu buk cɔl këpiɛth ëköölë, wek nyïïr ke tui wo cak leec ëdäŋ, ku luɔi cak looi. Na mɛt ye kɔc ke lɔ thïn kedhie, cie lɔ mat yic. Ke kuɔɔr yen ke bäny kɔɔr ku ŋa, but looi kun ë cɔɔk kënë ca lɔ tueŋ në këpiɛth bï looi. Thiëëc Nhialic pïïr. Raan cɔl Atem Ayiik, en ë nɛ̈r. Bï an Ayuel, cause an wël nyan Ayuel. An Ayual ee, because panɛda Ayual, panɛda mama Ayual. So an Ayual ee. Ka na jam luaar tënë, an jam nyïn cï kerou, an bɛ̈ny Nairobi area, wan, min nɛn ke jël. So, ka ka nyïn cï. Atem Ayiik ke thiëk yic, ku në raan tuŋ wën be lɔ, ɣän ke bï kɔc kɔ̈k thïn, ku kɔc kɔ̈k tɔ̈ wei thïn kɔc ke bɔ̈ ɣeer. Ka cie të raan, ë tiit la bɛ̈n. Na ye kök dɛɛr wën raan wën, Bible dan bï wo nhïïm ciëët. Bible dan bï wo nhïïm ciëët, atɔ̈ në buŋ de Thessaloniki, Thessaloniki tueŋ. Tueŋ Thessaloniki 5. Cök 15. Agut të bï wo la kɔ̈ɔ̈c thïn. Ë jam, yak röt ŋëm, kalkë ŋɛk bï rɛɛc ya dhuɔ̈k ŋɛk. Ku yak piath, yak biɔɔth cök në nyindhiɛ. Na yï ŋɛk ke ŋɛk, na ë raan ëbën, yak piɔ̈ɔ̈th la yum në nyindhiɛ, yak lɔ̈ŋ në riäär riäär, yak leec në këde ëbën, yen ke ya piɔ̈n de Nhialic nɔŋ week në Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ku acïn dɛɛr pei wu yen en, ë ke cɔl köc de lɛc ë rin ke Nhialic. Ke thɛɛric, buŋ de Muluk, Muluk de 5, cök 12 agut 18, ë raan cɔl Gideon, wën ë Joac, yen acï yɔ̈ɔ̈k, na de yïn Gideon, yïn ka bï paan Itharel, yïn ka bï la luäk bei në Midian cin. Go Gideon go lueel, na de yen, ba luɔi ba la looi dï? An, raan thiin koor arëët, ku ɣɛn an, mɛnh ciëën në mïth ka wä yiic, ka mïth ka ma yiic. Dï ka jɔ lon dïït ba la looi dï? Go Yekoba go lueel, ca tooc, lɔ looi luɔi, ku ba dhiɛl alëu. Gideon acï rɔt bï kuany, ku lööm jiëc 22,000 alathkir, luel kek abï la thɔ̈ɔ̈r. Go Nhialic ke lueel, luöi ke screen kɔc ka juëc arëët. Na ɣɔn alek Gideon lek screen, ke 300 raan ɣec bï döŋ. Kɔckë, kek acï baai bï la dɔm, kek acï luɔi bï la looi. Thiëëc Nhialic pïïr. Ke wo kɔc de guëër ëtënë, wo wodhie, wo kuc identity kuɔ. Wo kuc röt. Ye yïn ŋa yïn kuc röt, ɛn kuc röt, ŋɛk kuc röt. But Nhialic ë yï yɔ̈ɔ̈k na dï yïn, yïn hero. Yïn hero, ee Nhialic le yïn hero. But yïn lɔ̈k yï dhɛl Nhialic, dhɛl Nhialic ba ja hero dï. Ku në raan tɔ̈ piny yen jɔk, aye lueel yïn failure. Ee yï label lueel yïn failure, yïn useless, yïn nothing to the society. Ke lɔ gam kënë jɔk lueel yen ee yï. Ku päl kë yen Nhialic lɛ̈k yïn. Ee lɔ löm kë ye jɔk lueel na dï yen ke yï. Ku yen ee yï label kë cï piɛth, kë ye tïŋ ë bï na raan wën bï cïn kë ba kony në kööl ciëën. Wään akööl luaŋ de Saint Andrew, an, aa kääc ku wɛ̈t ë luɛɛl, ë buk tɔ̈ on board. Yen ke kënë wɛ̈ɛ̈r, I think, yen ke the last Sunday atëm ayïk, ku acï adhäru luaŋ de Saint Andrew. Acï lueel, let us stay on board. Atëm acï rëër ë Nairobi tënë, ë dhaman bäär yic arëët. Ku ka cä atëm ke looi ke ŋuan, aba ke lɛ̈k week. Number one, acï Nhialic cï kuany cök paan cɔl Nairobi arëët. Ë töŋ kë cï, because acï tuuc cï dɔc looi, tuuc cï dɔc tɛ̈ pïu, ke ŋoot ke cie bɛ̈ny. Na wään, ke lueel tuuc raan, raan ë luui ë luɔi, alë bï nyiën bääny. Bï bääny ba bï looi. Go bääny go looi, tɛ̈mden wään cïn ë looi, cï looi apiɛth. Ka na nɔŋ bäny kɔ̈k cï bɛ̈n nhial, or kɔc kɔ̈k bï bɛ̈n jɔ kum në cök ëmën, ka ke bɔ̈ në ŋɔ̈ɔ̈r cä tem tui pan tui kum. Thank you, Atem. Ë luɔi cï looi. Kënë diäk cï looi, ee ye pomden ë cï kuany cök. Pomden ë cï kuany cök, kɔc kɔ̈k në wërëk cït ke kuany en ke Atem ke cök, ai wërëk waan ku jiël lek Junub. Because I cannot stay on board. Ayï ɣɔn roor riëëc, ku luk kɔc ke tɔ̈ riëëc ke luk pïïr wëi yen dhadu ŋic lɔ Taban. Atem acï kë cï kuany cök ë dhaman bäär cï kuany cök acï dhiël bei. Na ye buŋdan Diŋ Lith ke lueel na dï yen, duku tɔŋ kuɔ tääu në gup atök yic. But acä Atem cï looi. No matter the risk, cï tek. Cï töŋkë acï tääu në gup atök yic. Kën piɔ̈u arou, ku lueel, ku jëŋu jë pïïr ayï, ku bï raan thiëëk nɔm. Ë nhïïm, we diäär cï ke thiaak, ku nyïïr kënë ke thiaak. Acä Atem lɔi, ka Atem cïn këden tɔ̈. Ka Atem ë nin ë be thïn ai. Tiɛɛl Nhialic pïïr. Because kööl ë kööl lueel ka ke yith, ka bï tɔ̈ kööl ciëën. Cä Atem lɔi, ke cïn kën Atem tɔ̈. Puɔth kɔc kɔ̈k aa lɔc can në ŋɛk këde, në ŋɛk riäi, në ŋɛk baai, në ŋɛk mäl, në ŋɛk ŋö, lui raan ke UN, lui raan ke government, kueer raan në kï, tiɛɛl Nhialic pïïr. But Atem, none of this cï tɔ̈ kën Atem. Ee Bible de ku duɔ̈ɔ̈r, ke ka tɔ̈ kën yen Atem. But man ayï acï lony dun den Atem. Thank you. Acï ŋic na nïn kööl cït kööl ë bï tɔ̈. Aye Bible lueel an, yen yok Nhialic leec ë dhaman piath, dhaman riääk. Aye lueel yok Nhialic leec në këriëëc ëbën, anything cï Nhialic kuɔny yïn, yïn Nhialic ye leec. So yïn Atem ayï lɛɛr rin ke Yecu, ke ka cï wo jɔ thɔ̈n yïn. Tïŋ looi, kë thiin kuany cök, acak aa paandu, muthul paandu, ku cɔ lëu yïn superhero. Cïn ko bäny piɛth. Agut kɔc du kuec bäny cï man aca kek gɔ̈k. Aca kek gɔ̈k. Bäny acï rac. Agut ɣɛn bäny dï Nairobi man, ku kuny jam ë dhöl dɛɛr wääc, ma ɣɛn jam. Yes, ɣɛn jam. Bäny ë käŋ ke rou. Na ŋic looi, ke yï thiëëc. Na kuc looi, ke yï cien, ke bï lɛ̈k ɣɛn wai. Të ŋic ë looi, ke yï thiëëc. Na kuc looi, ke yï cien. So, na ca bɛ̈n ca leader, adeni, të duöör ë dhaadu, anëŋ ca thiëëc të ŋic ë looi. Thiëëc Nhialic pïïr. Ku duk bɛ̈nydu kek rɛɛc. Na cï Nhialic cɔl yïn lueel looi, ke looi. Looi to the fullest. Nhialic abï thiëëc thïn. So, yïn nyïïr ke tui, we cak leec. Ku yïn Nyadeŋ Awai wën tïŋdu, we cak leec. We panɛɛr Atem, we cak leec can cak bɛ̈n në kënë, we Kërthiano kedhie, cï bɛ̈n luaŋ dɔ̈nu në kööl Nhialic ke week, am kɔc tɛ̈ɛ̈n në rin ke Yecu Kërtho, Bɛ̈nydïïtda. Zaman kënë abï yen Duk County. So, ya Atem. Thiëëc Nhialic pïïr. Ee yen apiɛth arëët. Wek kamaan, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. So, arɔŋ Malith yïn thiɛɛt, na ŋɛn kë ba bɛ lueel, cän yïn tɛ̈n niɛu yïcin. Okay, ke yen apiɛth. An la tueŋ cän an kat, an cï telephone ba lɛɛr bï. Kɔc dït ke Nhialic, wek cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. So, wo piɔ̈ɔ̈th miɛt të cä we nyuc we märkuɔ. Na cɔk nïïm amäär week, ke we yak wo puɔ̈n. Wo tɔ̈ kenë week, Nhialic kenë week. Wär Nhialic en ka dït, ku jɔ këër rɔt miɛt piɔ̈u, jɔ bɛ bɛ̈n lɔ ye cök. Ɣɛn an mit piɔ̈u, ku ɛn cï bï jam në käjuëc, ke miɛt piɔ̈u yen abä cä jam në käjuëc. So, bäny Nyandeŋ Awai, yïn bï gɔl apiɛth. An acɔl ŋa raan duŋ, lakin an lɔ bä rɔt wau acam arin kë jɔ lueel. Bäny de Tui, kööl cï rɔt köölë, ku cïku këpiɛth ba tïŋ, ke cï looi në ye kööl paan de Tui, ke ɛn an lɔ bä piɔ̈u miɛt ka ye Duk. So, ba jam ɣän ke rou, ku ba jam në wɛ̈t tök, ka Atem Malual. Atem ayïk Malual, na cï piɔ̈u guɔ dït arëët, ka ca la cɔn kuɛɛr can ka ka ye yök Facebook. So, yïn Atem ayïk, Nhialic kenë yïn da mɛnh kuat, yïn ba muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Shukran arëët ë dïïtë, Nhialic aŋic kuun, aŋic kuundu, kë ye raan piny nɔm ëtënë. Abuk ayök ya. Abuk ayök ya, ka tɔ̈ wërë ke yic ya. Atem ayïk cï bï bɛ thiëëc, Atem cï la tënou. Piɛth arëët bï tïï bɛ̈n ŋic në köönë, në köön cï rɔt köölë ku thaa cï rɔt kënë, bï ŋic nɔn adï ke yen Atem ayïk acï Nhialic acï yiɛ̈n kueerde. So Nhialic kenë paan ë Tui, paan ë Tui, acï këpiɛth acï looi në ye kënë, ɛn an cï piɔ̈u miɛt ka ye raandu. Ba thiɛɛr du ba bɛ̈i, wek kɔckuɔ, ke ɛn an nyande Tui. Ɛn nyande Tui, an cɔl Yär Atem Ajak, paan ë Tui, paan ë Wänyɔn, ë ke tï dhiëth ɣɛn, Adhiɔ̈k, Paluak paan Deŋ Jɔ̈ŋ, të le raan akɔɔr cök. Ku të cïn athiaak, an cï thiaak du, du ken. Duŋda waar, ku ye duŋda kööt. Në ye kuunë, ku bɛ tïŋ bɛ lɔ, tik Adhiɔ̈k ke yï kën run ke 50. So, kënë kuan ke waya. Ba bɛ̈n ë thök ke wo kɔc bï wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt në yeköölë. Miɛt piɔ̈nda, ɛn man Deŋ Mawut, ke wek diäärdu, yak nyïïrdu, të tɔ̈u kɔcdu, të cï ke bɛ̈n. Can akën kɔc du akën ke tïŋ. Nyin kääc an ëtënë ee nyin de bänydït Ayaŋ Yak. Aiwa, flower girl kan acï bɛ̈n ëbën. So na cɔk ya kɔc ke diäk, ku cɔk ya kɔc ke diäk, ka lë bä cɔc nyïïr ke duk. Bänydu acï bɛ̈n lɔŋ de nyïïr, ku bäny de wäthii aja kën tïŋ, ku bänyda acï bɛ̈n lɔŋ de diäär Ayaŋ Yak. Ka na cä bɛ̈ny në thaar bä bï kɔ̈ɔ̈c, ke Nhialic kenë week, athiɛɛida acuk yiëë raan cä ya tïŋ, Ayïk Malual. Ee kënë man Ayïk në ye kööl cï röt köölë, man Ayïk yï mit guɔ̈u. Thaar de miäk yï miɛt guɔ̈udu aba tem cï man yen ë cä bun ë lueel, we ca keŋ leec ë määr week. Thöny de Nhialic, ku akutnhom nyïïr ke 2 years, kɔc ke Jonglei cï bɛ̈n, në kööl wek cä ke muɔ̈th në rin ke Nhialic. Kë rou, yïn Atem Ayïk, ee yïn ke bä bï ruai. Ku acïn këdït bä lueel, acïn wɛ̈ɛ̈r bɔ̈ kënë ke wɛ̈ɛ̈r pei. Cieŋ cïn wɔ cieŋ ɣɔn yïn, wäär kën ë bɛ̈ny 2 years, wën thöny Bor County, ya lueel wɔ kën kɔn teer, ma wun Deŋ Aleer, ë duken. Kɔc kërou aake geer ëmën, ë pel yic ya dɛ tɛ̈ɛ̈r, abï dhil bɛ geer thïn, can abï thöny diɛ̈ bɛ kan piny, bï raan dɛ lööm. Ciɛɛŋ piɛthdun wäär yen tɔ̈ tën yen ë lɛɛr tueŋ. Kërë ë paan America, or paan cïn wɔ lɔ thïn piny nɔm ëbɛ̈n, aake kööl ka röt repeat. Ë dhöl Bible, ke Joseph ɣɔn jɔt ye ben lɔ paan Egypt, ë jäl cï mïth kuɔn wäär lɔ ɣeer kë. Aake kööl ɣɔn cï kërë Joseph ke rɔt dhöl piny. Joseph yen ke bï lɔ ya pian Israel. Yen ke cɔk bï nyaai ke ka kɔc bï kony. The same kën story cï ca mɛt. Ake kɔn lɔ cït ke cï ke cuar rɔt. Ke ka kɔc bï kony man ke kɔn cï lɔ ɣeer kë. So yïn Joseph paanduɔn, ku yïn ka bï ka kuum. Ya, wek Joseph. Këdiɛ̈n akër wëdiɛ̈, wek mɛ̈rkuɔ. Kɔc aa ye thiëëc diäär, kɔc aa ye riɔ̈ɔ̈k diäär riɛl. Kë luɛɛlkë, nuɔm ë cath kërɛɛc, ake kerou. Nuɔm ë cath kërɛɛc, zaman. Na yok akɔ̈l looi, ku wɔ ye nuɔm tääu kë nɔŋ mana, lakin cuk nuɔm cɔk wär kë loiku, tëkï nuɔm math. Kë loi rɔt ë Junub tï, cïn kë record tɔ̈ Junub, lakin alë bï wɔ ɣɛɛr tënë Kenya, alë bï wɔ ɣɛɛr tënë, bï wɔ deer tɔ̈ wɔ thïn. Cɔŋ cï kë tɔ̈ tëtït, alë bï wɔ deer tënë ya. Cɔk nuɔm cä koor nyin ke kë kaar thɔn wek. Ku election abɔ̈ paan. Ai raan ë kën gumde ciek, kë ciek gumde man. Ŋö këdiɛ̈n bä than ya, wan kɔc tɛ̈n röt Nhialic. Ɛn man ë panɛɛda, panɛɛra Atem ë panɛɛdiɛ̈ ya. So cuɛt ma thɔndït. Cän akɔ̈l ë cuɔl, ku akɔ̈l kën cuɔl ke cï kɔc jam arëët. Ë cï kon atïm ya, ë cï dhil jam. Cän raan kääc tënë, ɛn cɔl Alam Agɔɔt, ɛn mɔc Abɔ̈dït. Fatuma Yïk, ë wën nyan Juëër, ku man mama de, ë nyan Abɔ̈dït ya. So, ë jal ëbɛ̈n, na cï yen ɛn kënë, ku ba kon atïm ba bɛ tïŋ alɛ, apiɛth arëët acän bï rɔt bɛ looi. So, yïn atïm, yïn lɛc arëët. Alec kɔ̈k Nhialic, alec thïn nyïïr ke Tuï, ke ya nyïïr ke Ariar Bek, ë yan cï Ariar Bek. So, bɛ̈ny, man Adhiu, ë man Adhiu na wuɔɔk. Ke nyan Ajaŋ Awai na wei. So, tëda wadhie, na në kë piɛth cï bï tïŋ Tuï, ke dhil la piööc en Bor ëtï. Wo këda wadhie, man ë këda wadhie tik, këda wok atik, acuk la piööc arëët. Ee yen. So, yïn ca lec arëët. Yïn cï wɛ̈t Nhialic aca piööc. So, kë bï jäl bɛ la muɔ̈ɔ̈r paan kɔc, aba jäl lueel, ku kɔc jäl ënë aa jäl, ku le ke kɔ̈k wel, ku le ke nïm wël kɔc tënë. So, yïn bɛ̈ny, ku man yïn bɛ̈ny, dun la maar, dun la maar aba ke peei, aba ku yïn bɛ̈nyda wadhie, yï bɛ̈ny Tuï, yïn bɛ̈ny Bor. Ɣɔn Gërëŋ Mabiöör aya lueel akën, youth akën kɔn mac ke bï bɛ̈n wäär ke bɛ̈ny Junub. Lakin youth akën dhil kɔn mac, ba de muɔny jiëc. Ku wäär ë Junub acï mac, ë tɔŋ thɔ̈ɔ̈r, ku acï lëu. Wɔ ku wɔ paan Bor, ku yuk kɔc Jɔŋlei. Na kɔɔr ku buk ya kɔc piɛth, ku wɔ cï kɔɔr bï raan aa jiɛɛm në kɔc ke röt. Bɛ̈ny Bor, ku ye kuec jam, ë ka lueel Bor lë cie bɛ̈nyda kën. Të cïn jiɛɛm Bor röt, bɛ̈ny Tuï, ku cï jiɛɛm ë Tuï röt, ka lueel Tuï ke cie bɛ̈nyda. Bɛ̈ny Duk, ku cï jiɛɛm ë Duk röt, ka lueel Duk ke cie bɛ̈nyda. But buk raan yöök nɔ̈ alë, buk raan yöök nɔ̈ alë, raan de bɛ̈n cï Gërëŋ Mabiöör, bï dhil bɛ̈n Tuï, ku bï dhil cï bɔ̈ Bor, ku bɛ̈n Duk. Ku wek kɔckuɔ, pälku ŋeet ŋeet, ku matku wɔ yiic, cï piɛth man rëër wɔ tënë wadhie. Aya lueel ka piɛth. Ku raan tök ke wɔ mar, Atïm Ayïk Malual en ke wɔ mar wadhie. Ë kë piɛth ë Tuï, ka lec Tuï man, ku bɔ̈ nɔn riɛm ë bɔ̈ Bor. Thɔ̈r jam ku lueel, wek kɔckuɔ, jɔlku cieŋ cï man tɔ̈ wɔ tɛ̈ɛ̈n, pälku aŋeet ŋeet, na nɛŋ kë tɔ̈, ke kaar bï raan ëbɛ̈n bï nyic na de ke pial, ë ya rëër en ke pial. So yïn Atïm acïn të dït bän jam thïn arëët, yïn raan töŋ naŋ idara, cïn kɔc mac, so yïn than ba rëër cï man thɛɛrdun wäär tɔ̈ wɔɔk, Saint Andrew, wɛ̈t Nhialic acï lueel apiɛth, ku yï riëëu rɔt cï raan naŋ wɛ̈t cï döŋ kën yen, ke ye kë lueel Atïm Ayïk Malual. So ɣɛn bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ku wun ku wa Jɔŋlei jëk. Zaman thiin koor arëët, ë Molinda Yär Bol, buk yen zaman koor. Yïn kuan ë käk Nhialic, ku kɔc dït cï bɛ̈n ku youth ku rem thii, we ca ke loor rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nyda. Amen. Nyan cï Ariar Bek, we ca ke muɔ̈th. Kööl ë piath, ë piath ë nyuc cï wɔ nyuc, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Kë wën cï Alam Agɔɔk lueel, ëndë kë ba ë mat, ë kën raan tök, en ke tëde. Atem Ayiik ke muɔny Tui, ke wën nyan Bor County. Në Bor yic, ke wën nyan Athɔ̈c, në Athɔ̈c yic ke wën nyan Jalle. Në ruëi ke yiic kedhie, atɔ̈ paan cɔl Jalle, ke wën cï alama guɔ lueel. Yen ë wën nyan ë Juëër, në Juëër të cï ke jaŋ lɔ. Na le bɛ ben, ke ruanden paan Abuɔdit, ë ke pan adï mamade, ë paan cɔl Tiit Diöör Abuɔdit. Yen ë wën mɛlɛn ë Malöŋ Alɛɛŋ we baai. Malöŋ Alɛɛŋ, ë Malöŋ Agöt tɔŋ wɔ wɔ ë paan cɔl Tiit Diöör. Yen ke wën mɛlɛn Atem Ayiik. Ë wën mɛlɛn ë Majöŋ Madiŋdït. Maulana Majöŋ, ë wën mɛlɛn Atem Ayiik. So, kek aa thön ke nyïïrkua, cï ke la dhïth paan ë Tuic. Wɔ wa mit piɔ̈ɔ̈th tɔŋ Atem Ayiik. Atem Ayiik, ë rëër kɛn baai we baai. Ë rëër kɛn paan Zimmerman, paan cɔl Bor County. Në kɔcde yic ë rëër kɛn raan cɔl Antipas Mayen Biaar. Ë wɔ teek, ë wɔ teek agut en bï Antipas bï bɛ liu. Ku bɛ tök kɛn Elijah Makuɔl Thuc. Atök kɛn wɔɔk na köl ku wɛ̈ɛ̈r, yen ë raan piɛth wën jiël en go kɔn lɔ riän Zimmerman. Ku le bɛ̈n kɛn kɔcke, kɔcken tɔ̈ kɛn yen na köl ku wɛ̈ɛ̈r, wɔ wa mit piɔ̈ɔ̈th. Ɛn an mit piɔ̈u. Atem nyan ke Nhialic këde yïn. Nyan cï rɔt ya pek an cï piɔ̈u miɛt. Nyan first class, Nhialic këde yïn. Amit ë aluel bï akër first class we baai. Thɔn nyan kei. Na yök ke en kë ca lande tääu, ku ka cï dil, ku ka cï yɔɔt piny, ke ka cï ke diɛɛl alath, acïn raan ŋic keek. An mit piɔ̈u, yen ë cïn dhaman pinyda ë cuɔl, acïn ka juëc buk ke lueel këda miɛt piɔ̈u. Ë wɔ wa mit piɔ̈ɔ̈th, ku wɔ kɔc Bor County, ku yuku paan Athööc, ku yuku paan ë Jalë ke ruɛi ka tïŋ. Ɛn an mit piɔ̈u, nyaŋ nhial yen adhëri mawën. Cäŋ wɔ cï cien taai. Wun da la ciɛɛŋ të ca bï nyaŋ riɔ̈ɔ̈c bï la wai wun ë biöör riɛth dhäär ë wuɔr ë kɔ̈th ku cieŋ. Cä bï nɔm a jöŋ yan ɣɔmdɔ, ba ya thɔɔc, ba ya muɔɔr bï ruɔi ë juöör koor. Cä bï nɔm a jöŋ yan ɣɔmdɔ, ba ya thɔɔc, ba ya muɔɔr bï ruɔi ë juöör koor. Adï pan ëdë. Thank you, thank you, man ata yuɔt. Kë cuk gam tën akoor. Ku ka yuku gam, ben Atem Ayiik ben war ke la ɣɔɔc. So, Nhialic kën wek. Thank you. So, duka, sorry, Twic County abï bɛ̈n, but payam ke dhïc bɛ̈n abuk ke mar nhïm raan tök, Bol Mayen Manyuɔn. Tiɛŋ Nhialic pïïr. Jakë yiën thar, wek cakë leec, kɔc cï ket ëbën. Bɛ̈ny Atem Ayiik Malual, our former chairman, Bɛ̈ny Col Mapath. Kek Nhialic cï guëër. Our son, ku ye great fanan, Nasib Duot Awar Jök, yïn ca loor rin ke wun ku jɔŋ lajik. Fanan Mayen Aleer, Big Boy Mapiɔ̈u, ku ye Nasib aya, ku jɔ Arok Malith. Wek cak loor, wek cak ŋɔɔth rin ke wun ku jɔŋ lajik. Nyan Piɔ̈ɔ̈r Yarbek, Bor County, ku Duk County, wek cak loor rin ke wun ku jɔŋ lajik. Ee yen wek kɔc kuɔ, Kë bï wo jam thïn ëkööl acïn këdït bï lueel. Dee na cï raan ku lël wɛ̈ɛ̈r rɔ̈m tïc, ka de ŋɛk ke lɛ̈k raan ke wën kɔc riɔ̈ɔ̈k. Ku atëm ayï ke woi paan Tuic ëkööl acïn kë buk lɛ̈k en. Acän atëm ayï ka cie nyuäth wɛl juëc. Ku kɔc nyuäth wɛl juëc ka ye paan cï ke la riɔ̈ɔ̈k. Kënë ɣɛn atïŋ yen acïn wël ba lɛ̈k atëm ayï. Ke wɛ̈t awën be lɔ paan tïc, ku be jɔ lɔ määr paan Tuic, ku jɔ ya paande. Kënë ba lɛ̈k yïn bɛ̈ny atëm ayï, acïn kë lë ba lɛ̈k yïn ë thaar. Lakin alë ba lɛ̈k Nhialic ku lueel yen juakic. Ku jɔ lueel atëm, juakic ëdë, cän bï aa Kërtho de nɔŋ en. Kë rou la bɛ̈n, ka atëm ayï ke bɛ̈ny piɛth arëët paan Tuic. Ku yɛn cï lui wei en dhaman dït arëët. Wään ku de këde looi ke ya cɔɔl, ku ladhim ba bɛ̈n ba tɔ̈u wën ë ye. Raan ler piɔ̈u ke ya bɛ̈ny we kɔc kuɔ. Raan ë lar, ku cï wɛ̈tdu beer, ku looi këde kɔc ke ya bɛ̈ny. So mabruk atëm ayï cï paan Tuic anyuɔ̈th kueer, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn. Wek kɔc kuɔ, bɛ̈ny Nyandeŋ Awan Ajiäŋ, ku bɛ̈ny Ayaŋ Yak, ku bɛ̈ny atëm ayï. Kek ala thok jam alë ke am picture aba lööm kenë keek, ku aba ke gär article. Tiaŋ cï kë tï lueel wek kɔc kuɔ, ai paan Tuic thiekic. Ku ai paan Tuic nyuɔ̈th kë ye cɔl piath ë baai. Kë wään loi rɔt, yen bɛ̈ny Nyandeŋ mabruk, ku anyï piɔ̈u miɛt röt ë thaar, ku cä lɔ bï Nhialic bï tɔ̈ kenë yïn. Yen acïn kë buk lueel tɔ̈. Except jal yen abuk lɛ̈k, ŋa bï wok buk lɛ̈k our brother, ku na le röt tïc, ke bï nyin atïc. Atëm acïn kë kën tïŋ. Atëm acï kɔn amuɔny jiëc. Gut yen man wo cï riëëu yen awär ɛn arëët. My big brother aye jiëc kenë yen. Na ne jiëc man piŋ ë cɔi panda, ka ke kɔc ɣɔn, ke jiël Nuɛɛr 96 kek. Nuɛɛr 97 ɣɔn bï Nhialic yïu kek aa kɔc ɣɔn, ke panda ka ke ya atëm ayï, ku acï en tëëk thïn. Kënë raan cï baai dɔc looi ke wek kɔc kuɔ. Kënë, alë bï wo piɔ̈ɔ̈th amiɛt. Ku aye wo ye maŋ thadaany ëköölë, Nhialic bä ke bï ke juak yic, ku pial bï wo bï aa yök ke ke yic. Kë bï rɔt yen ë mony Barkadhal, ku an luui kenë yen ëtök. Wok acï bɛ̈n wën wo diäk, wo rou, raan tök acï jäl because acïn të mec. Yen an, cä wën brother Tito Kuɔl, alui wo yen ëtök. Na wën, thaar wën yï wëën, ku lek këdäŋ kɔɔr bï gɔl, go lë yam lɔ, bï kɔc ke paandun bä ke lɔ tïŋ ye ka ken ye ke looi dï. Yen atɔ̈ piny tïn abï rɔt jɔt ku abï we luɔi wek. Ë raan akoor cï, ke mony Barkadhal. Thank you, Paul. Ë jɔ ke lec. Abun ë käk Nhialic. Wut Ayual Mathɔndït. Nyuak ëbɛ̈n. Kɔc ke Tuic. Kɔc ke Bor County. Kɔc ke Duk County. Kɔc ke Greater Barkadhal. Kɔc ke Apadang. Kɔc ke Equatoria tɔ̈ ke. We cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn an cɔl Col Yaŋ Atem, ɛn ke Col Mapath, ɛn mony Kɔŋɔɔr, ɛn mony Anyaŋ. Kë ba lueel, aba gɔl nyan kai Athiëëŋ. Yïn Athiëëŋ Gäräŋ, yïn bï rɔt jɔt ba wut Ayual ba muɔ̈th. Yïn cuk yen paandu, në kööl cï köölë. Yïn Ajaŋ Malith, ku yïn Dabe, ku yïn Deŋ Bul, ku Panan Awïrjuk, ku kɔc ke wut Ayuaar ëbën markï, nyan thiin acuk yen week. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An, Deŋ Athiɛɛi buk jɔ gam woi Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke ka buk lueel wɛ̈t ku ke thiëëc. An bï kɔc ya. Yen akɔ̈l acï cuɔl, ke wek kɔc guɔ. Kë ba lueel, ke wo ye wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, tɛ̈dë nyïn abï liu, acï bï juëc, ku cabab acï bɛ̈n ëbën, cabab de Kɔŋɔ̈ɔ̈r atɔ̈ duaak ëtën, märken Athiëëŋ atɔ̈ duaak ëtën, nyïïr kacken atɔ̈u. Yen ke kɔc ke gut ë mïth ke nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r bäk röt jɔt ëbën, bäk ke wut Ayuaar bäk mɔ̈ɔ̈th. Ai, wek cak leec, wek cak leec ë lon kënë. Kë ba lɔ thïn. Yen, aca tïŋ ë jiëëm në yeköölë. Ee wok aa jiëëm röt, kɔc aa röt tak, acïn occasion ye ke bɛ nyuɔ̈th cï man. Ke yen, na ca occasion yök cï man ee kënë, ke yï piŋ apiɛth, bï dɛ̈ŋ bï röt bɛ la kony. Kë ka ba lueel, raan cï gum, ade kë piɛth ye jɔ bɛ̈i yök akër. Raan ë cɔl Atëŋda Yïk, acïn ka kiën ke cak röm wei ke dhïc, acï ke peec raan ë cɔl Makuɔl Thuc, ku wɛ̈t tök acï Bol Mayen acï bɛ lueel. Atëm aŋiɛc 96 ke ye mɛnh thiin koor. Yen aye jiëc, ë raan ë paanda wo ye. Na lɔ dɛm record ë hukuma yic, ke yï rin ka Atëŋda Yïk ke Malual. Na jam kɔc cï paan thɔ̈ɔ̈r, ka Atëm ë raan töŋ kɔc cï thɔ̈ɔ̈r. Atëm ë raan cï gam, cï Nhialic acï gam. Ku na lɔŋ ë gam, ke yï yök këpiɛth. Yen këpiɛth de, ë bï bɛ la paan aɣeer, paan aɣeer ade käc röt waar. Ade ka ye kë la waar tënɔŋ yïn. Na cïn kë le waar paan aɣeer tënɔŋ yïn, ke ka cïn kë bï rɔt waar ke yï tɔ̈ Afrika tënë. Either käŋ kerou bäk la looi, ë bä la lɔ thukul yic, ke bä wëu bäk looi, acïn dɛ̈t pei, kan kë kɛ̈ɛ̈k yïn la lueel acïn dɛ̈t pei, ya tïŋ tɔ̈ kɔ̈u ciëën. Ke ka ka puk ka yïn atën. Kë kaar bä lueel tënë wek kɔc guɔ, nyïïk ë Tuic aa ke piɛth acï ke jal looi. Yen jiëëm de kɔc lɔ ɣeer acï pɔ̈l. Yïn raan lɔ ɣeer ayï la tïŋ yï Facebook ayï bɛ̈k tɔ̈u matar ku yï tïŋ ëbën. Ku ayen, kë cïn ye pɔ̈l ë rɔt pɔ̈l, kë yï bï rɔt pɔ̈l ëtök. Man cï rɔt pɔ̈l, ku cï bɛ dhöl thïn nyïïk ë Tuic, wä nyïïk ë Tuic. Kë cak luɔi Atëŋda Yïk ke Malual. Aye jiëëm lueel kë ca looi yï tiit kɔ̈u. Aca tïŋ ë ye guöm ɛn ee kööl cï kööl. Kë cï nyïïk ë Tuic luɔi yen, ee kum cïn kɔc ŋic kum. Ee Tuic acï Tuic acï ŋic kum. Yïn Atëŋ. Keek ke nyïïk. Luɔi wën ë keek. Yen ayadäŋ. Wɔ ke wo ye Tuic, ë maciëk ken ke kɔc ŋic kum, yen wɔ ye maciëk cï ŋic kum. Ka ya lueel wo cï ŋic kum, wo ye Atëŋ, ɛn col ma Panyang ka gɛm bäny, yen Atëŋ. Ku bɛ lɔ ke wo, ku bɛ kɔc kiën luɔi ke bɛ̈k rɔt looi. Ke yen aya lueel yïn cï ŋic kum yïn Atëŋ. Ke wo ye kɔc kuɔn cï guiir ë köölë. Kun ca jaŋ, Malith lueel, Yen atɔ̈ ke wook, ku kun ke ŋa jɔ akun ë guiir ŋer bï run. Because min töŋ dan wään ye wo daai ke wo ye pïïr, ku yï ku kɔc ke Jɔŋlei, ka wään cï guiir. Ku ayen kënë, aya lueel ke cïn run yen abï pɔ̈l cï thou. Acïn kuɛny ye cök thïn. Ku kënë yen acï dhuëëŋ ca cath apiɛth ca wën. Wo cie ŋa wo yen Atëŋ wo ka ye lɔɔr diɛɛr Tuic. Wo ka ye lɔɔr dɔ̈ɔ̈r diɛɛr wo yen Atëŋ, ku ɣɛn akën ye wën. Yï göör yen kɔc göör, wo ka cie looi wään, wo ka tɔ̈u YouTube, wo ka ye göör. Ku jɔ rem thïn jɔ bɛ tïŋ. Ya, acie comedy ye luɔi yic. Yes. Kë ba lueel, ke wek kɔc kɔ̈k. Yen yïn Atëŋ. Yen ë mïth thii ka com acök. Yen, kë ba looi. Acïn kë yen ke ba bɛ thiëëth thïn. Because wek nyïïr, Agut cï bäny abï jɔ wïïr tëër man cï we jɔ bɛ̈n ke we kony kɔc. Agut ë raan rɔt jɔ dhuɔ̈k bäny, yen bä lam jɔ jɔ nyɔɔk. Abï rɔt dhuɔ̈k bäny. Because yen, kë car wek cɔl we nyïïr, thawan kuɔ̈man, paan kënë acï rebel acï thiɔ̈ɔ̈ŋ. Aya ka ruc we yen, ja cou, ja cou atök. Aya tɔ̈u wek këdï cï we mar wei. Because wek de dhiëth dɔ̈ɔ̈r, ka ya lueel bɛ yen kë looi rɔt Nairobi. Wo kɔc wo hukuma. Ku cï mɛn a raan hukuma. Aca bɛ cuɔu thïn, acï lɔ. Acï kuɔl a kɔc hukuma dhadu. Ku ayen kënë atɔ̈ ya. Yen ka can wek ke bɛ̈i ye thawan kën ba ya rac. Ku mɛn ba jɔ pial. Yen bäny de Tuic aya tïŋ cï ke liu. Cï lɔ South Sudan. Ku yen baai, ë bäny yen ke kɔc ŋɔ̈ɔ̈r. Bäny kak tï, Gäräŋ Jɔk, ku jɔl a bäny de Duk, man ma wuɔɔr Mabiöör, ku jɔl a Gäräŋ, ku jɔl a, no, ku bï raan jɔ wun, ku wäär, ku jɔŋdït ajik. Athiɛɛi Nhialic pïïr. So, fursa kënë abuku yiɛ̈n the current leadership Twic East, yen Mu Mabiöör Anyaŋ, and a representative ka bï bɛ̈n for like 1 minute. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn ë cɔl Nyandeŋ Awan Ajäŋ, an ë nyan ë Twic East. An ë nyan cït Ariɛr Beek, an ë very proud. Nyïïr cït Ariɛr Beek, yan ke nhiɔm arëët. Nyïïr ya ke tïŋ tënë, cï raan ya bɛ̈ny ke cïn kɔ̈u raande. Nyïïr kakë, kek aa cä jaŋ yic, bï ba lueel ya. Cän anɛŋ kë bɔ̈ ke yï lueel man thiin thiɔ̈kë, ayek piŋ. Kek kakë cï ke tääu ka lëthë. Wään lël yen ë kööl tök, ku bɔ̈ kɔc ë köölë. Yen, ca bië, ca muɔ̈ɔ̈th, ku ka ca leec, ku nyïïr ka tï yak tɔ̈u aya. Ɛn acï bï jam arëët ë dïïtë, kë bɛ̈i ɛn ëtënë. Ɛn an nyan cït Ariɛr Beek, ku anɔŋ Nyaplar, ku anɔŋ Gɔ̈k Island, ku anɔŋ Athööc Diamond. Keek aa ka ca ke cɔɔl. Cän bï paan Jɔŋlei bï la tueŋ, ke ka la tueŋ wook. Cän nya, yen ke paan de cök piny. Wël thii, ai luny mei lek të nɔŋ dhiu, ku lunyku thïn buku të nɔŋ märkuɔ, yen ke të cï yen. Na tɔ̈u ya, ke buku wo cin dɔm. So, yïn Nyaplar, ke yïn ye bɛ̈ny, yïn bï bɛ̈n yïn kɔc wën ɛn tënë, because of time. Gɔ̈k Island, abï bɛ̈n kɔc tënë. Athööc Diamond, wek baan kënë. Thank you. Bagala na le, ca luɔr pan tui, yïn bï rin lueel, yïn bï thiin lueel. Because of time, I'm really sorry. Wek nyïïr. Aye kunda, but acï ka juëc kɔ̈k, yok ke looi acï lueel bï lueel. So kënë ka ɛn wek cɔɔl, ku kuɔ̈c, ku wok rin lueel. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek ca ke muɔ̈th wedhie wek kɔc ku mïth ku ruɔ̈ɔ̈c ë ruɔ̈ɔ̈c. Rinkiɛ̈ an cɔl Pakleŋ Alek Theng. An nyan ë Duk. Ku an cï ke tök aye nyan, an cï thiaak. Acie wɔ waŋ ŋat wɔ cïn wɔ bä thui. Acie wɔ waŋ ŋat wɔ cïn wɔ bä thui. Agiari diɛt tɛ̈wë ba jany ye tïŋ bä thui. Akën nɔm diɛt kuɔn kɔc bï jam. Thank you. I'm very so much. Ata ma yïn ka wën mol ndia. Meli ri mo ndia. Tane, të cï thiaak, ka ye ŋic pan rin mo nyuth nɔm. Rin mo nyuth abɔɔd ic bagɔl. Wën an Duk kamil, an mɛn nyan Duk, an nyan Duk. Can ba jam, acie an bäny Duk. Bäny Duk atɔ̈. Ku bäny Duk acä yök akɔ̈ny leec në ëköölë. Go lueel këda wo nyïïr Duk. Nyandeŋ Awai yïn ca muɔ̈th, ku yïn ca leec. Bäny, acie ya raan ku bɛ̈th. Ku cïn yïn ca, ku lueel an bï ya bäny, bï ya këdït, ba bäny atök, ke yïn cie luui. So Nyandeŋ acï kuany nyïïr ke Tui, pan nyïïr ke Tui atɔ̈ ye kɔ̈u, wën ka yen bäny. Wek cak le wek nyïïr ke Tui, lon cak looi. Atï ma yïk, Nhialic abï caath apiɛth. Anëŋ kë cï mama luel wën, Monday, man nya flower. Akënë abuk jɔ mɔ̈u piny. Abuk jɔ bɛ lɔ kiëth. Na ye thoŋda ye le piŋ ku ŋuën. Yen yïn atï ma yïn. Ku ja kamandu. Nhialic abï tɔ̈ kenë week, ku yï bï lɔ në pial ë guɔ̈p. Yï bï la DC, atɔ̈ mony DC. So, na mɔ mony dï lec lɔ miɛt. Paandiɛ̈n Athɔ̈ɔ̈c, ku ja paandiɛ̈n Gɔ̈k. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, ku ca ke looi në ya kuur. Wek paan nyankäi, nyankäi Adut, wek Gɔ̈k, ë wut Atet. Ke wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, Nhialic tɔ̈ kenë week. Can kë cak looi në ëköölë ke cɔl mat, ënë acï wek bɛ̈n. Nyandeŋ ë tiŋduɔ̈n, ku acï Tui acï ke jɔt bï a bɛ̈nyden, ba wek kën jäl ye kɔ̈u. So Nyandeŋ bɛ̈n cïn wɔ mat në ëköölë, ee këpiɛth arëët. Aye nyuɔɔth that ke kɔc mat, aye Nhialic ke thiëëc, yen acïn raan tïm acï jël në ëköölë. Pan America wën aye kɔc dhiau, na cï raan kɔc a dhiau, but kɔc cï be dhiau, kɔc adal. Can aye jɔl lɔ bïn jɔl luui, ku jɔ këpiɛth jɔl a looi. Mony nyïïr ke Tui ca muɔ̈ɔ̈th, awël jök. Yen aye cɔl legend, ee legend atɔ̈. Yen abï bɛ yic, abï kuɔ̈c të rin ke Nhialic. baai ëbɛ̈n, na wɔ ye baai ke liɛɛr, pandan ye gɔ̈k aya lir. Ye kuma guɔ ye, kɔn dï col baai ëbɛ̈n. Pandan ye gɔ̈k aya lir, wɔ ye Islander, ku ban Bor. Kuma guɔ ye air condition. Rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc dït ke ka ke Nhialic, we cak ke muɔ̈ɔ̈th. Jɔl a kɔc dït cï guiir, we ya ke muɔ̈ɔ̈th. Diäär ke paan Athɔɔc, diäär ke paan Gɔ̈k, ku jɔl a kɔc cï bɛ̈n kenë keek, we ya ke muɔ̈ɔ̈th. We paan ë Tuic cï nɔm dhïc, we ya ke muɔ̈ɔ̈th. Paandu, we ya ke muɔ̈ɔ̈th. Na jɔ bɛ la bɛ̈n ke nyin, nyan cï riɛl keek, we ya ke muɔ̈ɔ̈th arëët. And thank you, kë cak looi. We kɔc kuɔ, ɛn acïn jam dït bɛ̈n en cam, cam kë ake lueel kedhie. Ku kë cɔl wɔk cä bɔ̈ en ee kë ye cɔl cɔl, ke kë ye cɔl unity. Rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Acïn kë ya woi ku buk bɛ lueel. Ee yen ë raan abac yen ë kɔɔr ku buk dɔm cin. Ku rin cä ka kan ë cä ke piŋ, ɛn cɔl Acol Bɛ̈ny kë le yɛn nyan Palek. Ɛn ke diu cä yɛn Deŋ Jur. Kuan cïn paan Aŋakuei. Aywa, kënë la ka la tueŋ ya. Ku wo lɔ, nɔŋ paan Athɔɔc, anyin ka Athɔɔc Diamond. Thank you, shukran, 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 nyan ka Thailand. Thank you. Nyan Thailand, ku nyin sukar. Wow. Anyin ku flower girl abï bɛ̈n. Anɔŋ detail dan buk bɛ̈n gam. Ko wo cie bɛ̈n abac, wo bɛ̈n wo diɛ̈. So sorry, yïn raan cï tɛm piɔ̈u wec, Pagala na lere dïr arëët. But my dear, wo bï guöl jɔ ruk bï dïr wani. Athɔɔc, yan ë wut Athɔɔc, na yïn piɔ̈u anyin, ka luɛɛl wä dɔn ë kɔn wä. Ku na kɔr bä pïïr, na kɔr bä pïïr, oh, kɔr bä pïïr apiɛth ke yïn bär Athɔɔc. Ku nyïïr ke diamond, nyïïr ke rec ë guɛ̈n, Bor kuak ë lec cï naŋ ë ken, ku aliep piɔ̈u cï kaŋ ë dïn. Ku nyin la deu cï guɛl, nyan ke diamond ala, dara bira, Jamila, nyan ke pan. wɔ kɔc guiir në kööl wädhia, we ya ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn cɔl Yɔm Kuɔl Akei. Ɣɛn nyan paan Athööc. Ɣɛn nyan Athööc Diamond. Ku ɣɛn tiŋ Gok Highland. Të cïn a thiaak thïn paan Gok Highland, ɣɛn tiŋ paan Makuac. Ku të cïn a dït thïn paan Athööc Diamond, ɣɛn nyan paan Jale. Yen ɣɛn man kääc tënë, acie ɣɛn ye bɛ̈ny nyïïr ke Athööc Diamond. Nyïïr ke Athööc Diamond bɛ̈nyden akïn bɛ̈n, ku nyïïr ke Athööc Diamond acï message ke yök ɣɛn, man miäk duurë. Kek aa ke cï röt juiir ke we bɛ̈n. Yen kë cï ke bɛ̈n bɛ̈n anɔŋ rɛ̈ɛ̈c cï ke mɔ̈ɔ̈k piny. Ë kënë ka kïn we ca bɔ̈, yen ka kïn ke ca bɔ̈. Ku wɔ tɔ̈ wan wei, në piɔ̈nda ëbɛ̈n, ke we ye paan Bor cï guiir. Atëm aa yï, luɔi proud yen. Ee wën mäth atun paan Bor, ku ke wën nyan Athööc Diamond. Yen atëm aa yï, ee raan de cï kën wɔɔk tëwën, ee dupiööc kanitha yic, nyic wɛ̈t Nhialic, ee kɔc lɛ̈k wɛ̈t Nhialic tëwën. Ku atëm aa yï, ee raan cïn adekdor, anhiaar raan ëbɛ̈n. So, ëtɔ̈ wɔ piɔ̈u wadhia, ke wɔ bï tɔ̈ këde yic ëköölë. Lakin kë cï wɔ mɔm piny ke kënë ka kën wɔ bɛ̈n wadhia. Yen acï të dït bä lɔ thïn. Atëm aa yï kën bï Nhialic bï ŋoot, bï dhil bï wec yic lambade. Ku bä ɣet paan aɣeer pial ŋoot, ku bä wai ala tak ku yï buk lɔ ka tak. Yen acï të dït bä lɔ thïn, ke të bä raan kuöc thïn kënë. Message nyïïr ke Athööc, wën cï juiir ke bï yen atëm aa yï, ben rɔt lɔ wëi thabun, abuk yiën Nyandeŋ Awai ë telephone yic, ë 10,000. Wek ca ke leec, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ya, këriëëc ëbɛ̈n aye luel bï piŋ. And maybe nyïïr ke Gɔ̈k alëu bï, yeku cïn ë këdɛn cï gam. So, kë wɔ wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, ku kë cï wɔ atëm aa yï cï wɔ ke wɔ cuk war, ee $200. Thank you. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Luɔi cï dït arëët ë dït, wek paan ë Tuic wɔ kï nïïm bäk. Ba na nɛn kaman cäk kek cɔɔl, ke ka yak kek nïïm ciɛm. Bïk ciɛm. Raan jam ka bï a woi. Ku wok thap yic tënë, wo bï mat ka thiɛɛi, wo na të ma yïk Malual. Ë lɔ̈ŋ ka bï wo, bï la duŋ, feel free, wo wodhie, wo yï Tuic, ku wo yï kɔc Yecu Kërtho yic. Rin ke wun ku jam nyin adiäk dït ke diäk ë Tuic, akɔɔr bï rɔt jɔt piny. Ku kë jiɛɛm, ku kënë, ee nyin Dawudia. Paan Bor, wek aa ke muɔ̈th kedhie rin ke wun ku wäär ku jɔl wun lajik. Ku jɔl aa Muɔnyjäŋ, aca ke muɔ̈th ëbën. Acïn kë bï thiëëc yïn, yïn cï bï jäl. Legacy du acï guiir, legacy cï guiir, cï raan de yï jäl. Kë yen buku looi, buku yï bɛ̈n tɔ̈. Cï Nhialic kuɛɛrdu lieu ë Amerika, ke yïn cuk dɔm, ku yïn wun cï cath apiɛth. Këde rɔt, Nhialic, yïn cï käku guiir ëmääth, acï Nhialic ke guiir yïn ëmääth. Ayï cï töny du aca cäu. Na lɔ paan Amerika, acie kënë tik ë bɛ la tɔ̈ yïn nɔm. Ee kë bä la guiir, ke bï kuandun kony, ke bï röt pïïrdu yic, ke këde bä bɛ bɛ̈n nhial. Ke bä luöi baai, cï ma wään nu yïn tïŋ, ee yen kë bï la tɔ̈ yïn nɔm. Anɔŋ käk thiin bä lueel, käk yen bä thɔn, ee pïïr, ee kë tɔ̈ pïïr yic taban. Ee yen käŋ bä lueel. Ee tik, ee moc an acï tik le thiaak. Jɔkï paanden ɣau. Dhiëthkï mɛn tueŋden. Jɔkï rëër paanden. Arëër paanden, mɛnhden acï dït. Jɔkï mat, meth lɛɛr paanden. Ajɔ meth. Jɔkï mɛnhden bɛ̈n bï lɛɛr paanden, meth anyuɛth. Ke moc cï rɔt jɔ jɔɔr ke mɛnhde. Ku jɔ lööm piny ale pathuɔ̈ɔ̈de. Na le ke lɔ ku yï wëër ke cï nyai. Wëër anɔŋ ë rɛ̈c cï kuɔc gäk, go meth ɣäc ku ënɔ̈k, ku le ku nɛ̈ɛ̈r rɛc. Awën cï rɛc ke nɔ̈k, ke jɔ rɛc ku mɛ̈ɛ̈n lɔ̈ŋ meth, lɔ̈ŋ meth ku ŋuɛ̈n nɔ̈k. Ku dhuk baai paanden ke tiŋde, bïn bɛ lɔ pathuɔ̈ɔ̈de. Na le, ke tik acï lɔ ku löm rec, dem ke, ku ciëëu ke, ku ciëm ke, ku jɔkï lɔ wënden. Të wën cï ke lɔ wënden, ke tiŋde jɔ thïn, ku lueel cï kɔc ke paanda ruk, go moc lɔ löm la të wën cï en thïn. Wek aa luk ke pɛɛi ke yic, yɔ̈ɔ̈k ke ye kɔ̈k ku löm tɔŋ ke wël le biic. Go tik dïïr kɔ̈k ku lueel, amony paandï cï meth cï mɔ̈ɔ̈r nɔm. Go lueel, ka töŋ cï kë ca lueel. Go lueel, ë duur ror. Duur ror woi mïth. Wo bï mɛn dɛ̈ abuk bɛ dhiëth. Cïn të lɛ̈k mïth wakɔ. Duur ror. Go moc go la bɛ̈n, ku tɛ̈ɛ̈k. Ku cï nïïm bï la yic. Bï piny. Meth acï mäthde acï liep kuany. Mäthde ë liep bɛ̈n wën nɔ, go meth yök ku ŋic. Go jɔl ë paande, le ku nïïm ke meth. Aɣɔn miäkdu ke rial bï wën nɔ, aŋic mäthde abï bɛ̈n, abï thum, abï meth tääu, abï jɔl dhuk wën nɔ. Na bï, abï ku yöm meth, ye piɔ̈u miɛt arëët. Ku ye meth dɔm thok, ye gup baai ke ye, kïn bɛ lɛ̈k athɔ̈ɔ̈de. Alɔ ku tïŋ tik. Ku ye piɔ̈u miɛt, akën monyde akën ruac, akën mony ruac. Ku yen, agut en cï kööl aya tïŋ, acï kë cïn, acïn mony cï mɛnhde kɔŋ bɛ lɛ̈k pathuɔ̈ɔ̈de. Bï mɛnhde lɛ̈k pathuɔ̈ɔ̈de, bï nyuɛɛth ke meth, ke meth pathuɔ̈ɔ̈de, aya tïŋ kë cï kë cïn rɔt ë looi, ënë paanda. Kë an, wɛ̈t ë luɛɛl yïn cï bɛ̈n aa lɔ̈ŋ mɛnhdiɛ̈. Ka yï cɔl wël la ë thɔn ë pïïr, yïn yɛn ë thak thïn. Wɛ̈t aa lɛ̈k wek paan Atïŋ. Loi piɔ̈u cï tiŋ awäänë, nyandï, ku ye malë. Yïn yï ɣa paandu, të cït man tɔ̈ thar abï ŋö, yïn ca leer në guur. Kööl an thiaak yïn ke ya rupä. Ku Amerika aa kɔc lɔ wei. Alɔ makeup den wär makeup duön tääu nhial, ke yïn wɛ̈ɛ̈c ye jɔk. Lɔ tïŋ na wuɔny nhial ke lueel yïn tɔ̈. Wo diɔ̈ɔ̈r wo rac ë bäny, bäny cin dɛn. Lak cï rït tïŋ, lak paandun cie wën atëm, agut tɔ̈ la dhum nhial, të le kɔc ka Amerika, le ke bɛ̈n nhial, le ke dhum paandan ë Sudan. Raan cï nɔm määr aye muk, ku acie tïŋ. But kë dït thïn, cäŋ bï macakël rɔt cï thïn, acï thïn ke cï mony ya, ku cï lueel, ku lueel yïn megawatt. Ku lɔ bɛ̈n, acï dhuk ke lip piɔ̈u. Yen ë liɛɛr piɔ̈u yen ka thɔ̈n yïn, mɛnhdiɛ̈. Wɛ̈ɛ̈r ka kë cï thöl. Cï ca piŋ wën pan adäk yïn, yïn mɛnh nyan athäi. Mɛnh nyan abɔ̈dï, mamadu. Mamadu. Mamadu ë mɛnh nyan abɔ̈dï. Ë run thiinda kë ŋa kuɔ̈c. Ë run thiinda ca bɛ piŋ tënë. Apiɛth ba ber kɔ̈k. Wun mïth ke mɛnh nyan abɔ̈dï kë cï diɔ̈ɔ̈k. Ruɔ̈n alë baba, can jiëëm, ruai aye lueel arëët. Ba rin ke ba ke lueel, an ë cɔl Acol Gäräŋ Ageer. An Ajuɔ̈k, an ë Nyapiny. Ku ɣɛn an ë tiiŋ Waŋulei, tiiŋ Nyaŋ nɔm diäk. An ë tiiŋ raan ë cɔl Bol Alɛŋ Mɛi. Ku wek ca ke mɔ̈th, ku Nhialic kenë week. Liɛɛr piɔ̈u ayen kë tïŋ yök. Adï, athiɛɛi du mɛnhë. Ku ca mɔ̈th arëët wën ë tiiŋdu. Ku wëndu, wëndu ë cɔl a, yïndï. Athiɛɛi du. Wek kɔc ke nyuak. Wo bï lɔ tueŋ kën program da. Kɔc buk ke cɔɔl man, ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r Pawïïr, Atuɔɔŋ Atubayï. Pawïïr. Jɔŋ ku Jɔŋdït Lajik. Ka ɣɛn kë rɔt kɔn lueel, ka ɣɛn bï kɔc ke Nairobi, abä ke muɔ̈ɔ̈th, man muk Elijah Makuɔl Thuc keek në area Nairobi, we cak lɔɔr rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ɣɛn anɔŋ cïn të mec, but ë cak kɔɔr cän bä dhuk ciëën. We kɔc ke Nairobi, we liɛm keek, acän bäk dɔc thök, ku bä dhuk ciëën. Ɣɛn ë rur ë cäk, ku ɣɛn bï bɛ rur ë cäk. We cak lim, yen ke time, ku bä rɔt lueel, ɣɛn ŋa, ku bä cäk, bä yiën kɔc cieŋ paan, ke kɔc ke paan. Ɣɛn ë raan cɔl Apajɔŋ Biaar, an Awulian. Cïn ya thiaak thïn, an cï thiaak kɔn ŋö Pawïïr. Tiɛɛl Nhialic piny. Tënë jam arɔt thïn, ë tiɛɛl cɔl Kitani. Tiɛɛl Nhialic piny wek jam. Wek liɛm keek, wek jam. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek jam, biɛtkï määth, ku piɛŋkï kë bä lueel, because acie raan Nairobi. Acie raan Abakaliki. So, ɣɛn ë tiŋ mɛn Mathiëŋ, acie raan kuc ɣɛn. Ye raan ye piŋ të rëër Athiëŋ thïn Kitale, ka rɛɛc kenë ɣɛn. So, we cak leec kɔc ke Nairobi, ku we cak loor. Kë bä lueel, alɛɛc ka bä kɔn dhuk kɔc ke Nairobi, man cieŋ Nairobi, ku wut Ayuäl, man cï kënë juëër, ku jɔl aa nyïïr ke Tuic, man cï kënë juëër, we cak leec, we cak loor. We nyïïr ke cie, ku we nyïïr bɛ̈ɛ̈i cie, because ayï thiaak tïŋ. Nhialic cïn week, ku kë bä lueel ye kënë cök, alɛɛc ka bä dhuɔ̈k tïm ayï. Because raan cä rɔt tïŋ, acie suppose bä bɛ̈n, ku kë cɔl ɣɛn cä bɔ̈, ë bä yïn dhuɔ̈k alɛɛc, ke yïn wuɔc nyin. Because acie easy bï raan bï cɔɔl, ku bä bɛ̈n të mec cït kënë. So we cak leec, kɔc ke paan Ayïk Malual, luɔi bï cak looi, cïn cak ɣɛn invited piny de Ayuäl. Raan cä ya tïm Ayïk, ɣɛn ë lec wek kɔc kuɔ. Ɣɔn thiɛɛk ɣɛn athiin, ë thiɛɛk corona yic. Ku ɣɛn an kën bï bɛ̈n. Na ye bat ayam, ka thiëëk le piny de Kitale, ku luel ka bï la rëër kën yï, go gam. Acie easy, ba tiŋ ba yiëë raan kën tïŋ guɔ̈p. Acie yï piɔ̈ɔ̈th. Na ye kënë rou, ka tïm ayï, acï rɔt jɔt, ke mɛnhde cï nɛn kuɛ̈i ke diäk. Ku le paan cɔl Kitale, ku luel acie mɛnhdiɛ̈, yen bä bï tïŋ guɔ̈p. Ee raan rɛ̈ɛ̈r kenë mɛnhdiɛ̈, yen ka bä bï tïŋ. So, acie easy. Acie easy, cïn bä raan leec. Kënë diäk, atïm ayï, acï rɔt jɔt wän nhial duun, ku yuk ɛn, tiɛɛl Nhialic piny wek jam. Wek liɛm ke wek jam, an cie jam awuɔɔr, because an kɔc bär jam, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Atïm ayï tiɛɛl yuk wän nhial duun, ku luel yïn, akaar bä tɔ̈ lɔ̈ŋdï, ku bä buk röt bï tɔ̈ɔ̈ŋ wën yïn. Ku kɔc juëc ke paan Deŋ Awëër atɔ̈, acie easy cän bï raan yï lɔc. Kënë ka cɔl ɣɛn cä bɔ̈, bä tïm ayï, bä bï mɔ̈ɔ̈th, ku bï tɔ̈ɔ̈ŋ wën yïn. Në kënë cök, ka bä tïm ayï ke cän bä tɔ̈ɔ̈ŋ, ku bä cän bä yiën riääk ke Pawïïr, ka tïm ayï, ala piny peei, ku raan la piny peei, aye thɔn. Yïn Atïm, anɔŋ kɔc cï riääk, ku kɔc juëc ke wek, aye lɔ, ku ka ye lɔ rëër thïn. So yïn bä thɔn, yïn wän määth, yïn mony nyandï, lë bä lueel aya. Ku mony nya, anɔŋ kë ye lɛ̈k yen. So kɛn ya Pajök, anɔŋ raan ë riääk, na riɛɛr ku leer piny peei, ka cï la rëër run ke thiɔ̈u. Na rëër, na ɣɔn jɛ kɔɔr bï dhuk cin, ke kë cï looi dhuk de cin, acï bɛ̈nyde cï tɔ̈ɔ̈u. Go bɛ̈ny go lueel yïn, kë bä lɛ̈k yïn, yïn bï tök aba lɔc, ba yï yiën käŋ ke diäk, ke ye wël, ama ye ba yï yiën gup ke run ke thiɔ̈u. Go tïŋ aya, go ye riir nɔm. Go lueel ɛn, an bï wël ke diäk, aba ke lööm, ku ɛn abï mɔ̈n. Ɛn abï mɔ̈n, ku wëu ba ke lööm. Na le wël lööm, ke wɛ̈t tueŋ cï lɔ en, acï lueel dhɔn man adï yïn, të lɔ yïn cath, ku cï bɛ̈ny cuɔl, kï tɔc cï mec kën kueec, go löm ye wɛ̈t tök. Kërë rou, Acï le, ë na cï tɔŋ rɔ̈m akɔ̈u, ku ca tɔ̈c, kï du ba bei, ba bï dɔm. Kënë diɛk, acï le, ë na ca wɛ̈r piŋ, ke yïn duön ba guɔ rɔ̈ɔ̈c, kɔŋ deetic, ku kɔn piŋ, bï ya wɛ̈r nɔm. Ku kë ke diɛk, acï ke mɛi. Na le la lɔ, ka cath kenë kɔc juëc, athiɛɛi Nhialic pïïr. Të le en, acath kenë kɔc juëc. Go lak luel awo bï tɔ̈c tën, go lë an cï bï tɔ̈c ë dhöl keek, jiël ë tɔ̈c tëmec. Go lɛc lɔ̈k bɛ̈n, ku ciɛm kɔc ke cath kenë yen, ku le döŋ. Amiäkdu le bɛ̈n, go kɔc yök ke cï ke cath. Na leer kööl ë rou, ke lak tëëc bei, ku räm tɔŋ ɣɔn akɔ̈u. Go tɔŋ piŋ ke cï röm, go lueel ɛn, an cï bï la bei, wɛ̈r wään cï raan lɛɛr. Tɔŋ abï kɔn thök, ku ba jɔl a bei. Go nin amiäkdu ruɔ̈n piny, ke jɔ thiëc yï dɔ̈ŋ ëdï? Go lueel an, ee kën bɛ̈n bei, wën cï tɔŋ röm. So, ɛn cï nin, ku ca tɔŋ ca thäär tën. Na leer kënë diäk, ke la paande, go lak yök mɛɛnde, ke tɔ̈ wuut, ku jël thiic kɔc, go meth run dït, run mony de baai, go guɔ̈p gäi, ye mony nou tɔ̈ wuut kenë tiiŋde, go thok biic, ku le ɣöt, ku lak tɛɛc. Käŋ ke diäk ë röt looi, na ɣɔn miäkdu, ë jël tiiŋde cɔɔl, ku lueel kënë, ë mɛɛndu yïn liɛc aka, yïn wan aka liɛc, ë run ke 20, meth cï lɔ dït. So, kë cï rɔt looi tëën, acï wën ke tiŋ ɣɔn, wën ke mony ɣɔn acï ke taar. Të cïn nin kueek kë, ke yen cï la jam. Të cïn bɛ̈n bï bï dam ë tɔŋ, ë të cï majrimin, ë të cï ke nɔ̈k. Të kën en wär piny, ku tiit, ke këdï cï mɛnhde nɔ̈k ke piny këru. So yïn atëm aa yï, yï la piny peei. Ku raan la piny peei, acie tɔ̈c ë dhöl kei. Wën ke ya run, ka ye kɔc bä, ku ka ye kɔc lɛɛr ë cäär. Example, kɔc ke piny aa ee, kɔc juëc, aa la luath ë cäär, malec we ba nyandï, an cï time aca cam, lakin an bɛ̈r week, because an abɔ̈ tëmec. So na jɔl a të peei, ke yïn tɔ̈c në dhöl, tëmec kenë dhöl, cän cï piny de paan peei, cï yïn bï la luaak. Nhialic kenë yïn, ku yïn ca leec, cän ba yïn diäk ë ba wïïr, ku bï kënë lueel, ku na nɛn kënë tɔ̈ kenë keek, ka bï kë jël ŋot ke lueel kë. Nhialic kenë week. Wek ca ke ŋoot ke piny cï pïïr, ku jɔl a Bor, wek aa ŋoot thïn, ke wun ku wä ku jɔŋ ku la jik. Acïn bï dït ku bɛ lueel time acï thök, ku këdu acïn jam arëët. Na nɔŋ këdan bï ku lueel ka bï ku bɛ la yök baai, wek kɔc ke pan tït tök. So, kë kaar ba looi, atïŋ la kaar cän bä wun wun dhiɔ̈k ke. Ku thïn dia thïn aba kɔn lueel, rin cän ë cɔl Acol, Acol Dut, an abë pan alëu. Ku cän a thiak thïn, an tïŋ kɔŋ ŋɔ̈r wudï, an tïŋ kɔŋ. So, ku wok cak thïn an cak gɔl tiɛm mɔc diɛ̈. Atɔ̈ na bɛ lueel ya ku cï ku bɛ lueel wɔ diɛ̈, ku ka wïc cän ka yïn thok. Ë rin ka wun ku wä ku jɔŋ wïn ajik. Yɔŋ a weny wïc bï ke kɔŋ ŋɔ̈r. Jat kërë da lak na gɔ̈ɔ̈r. Amen, amen, ni nya kënë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Okay. Wën aya lueel ë bɛ̈n, ba moor bɛ̈n ama bɛ̈n, yen ba dɛɛr ya thiëëc. Aliu. Ama ni ja. Ja we kai. Ja. Okay, adï, adï na bɛ̈n. Adï na bɛ̈n. Okay, ɣɛn acɔl Yom Adï. An kɔn ŋoot an ayuɔ̈th, ku të can kuth piny cïn athiɛɛi thïn, ke paan cɔl Toy, Bahr el Ghazal. Ee, të cïn athiɛɛi thïn. Yum, këdäŋ ë pek ku wään, aku, ee kë cï wɔ yök in emergency. Ku wën bï kënë, acï a lueel akɔc abï jam wën le time, abï thök, time abor. So kë kënë yen aye kɔc liac. Ɛn, ku mɛn an wɔ ke ku, so Lakin wël wën cï ke lueel, ke wën cï ke lueel, ke bɛ̈n ya. Tik ye yen ya moc. So, kën kënë aba thɔ̈n. So, anɔŋ gift thiin ca bɛ̈n, an cï ba ca gam, ba jal lɔ, ke ka cï nɔm ba ca lɔ, an cï 5000 aca ne, mɛn nyan kai ruai. So, ku anɔŋ gift dɛ bia dhiu bɛ lɛ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Goku rin kɔ̈k ke gɔ̈t, ayuk yök ë cï thok. Ana ye däŋ cïn kɔc bɛ cɔɔl cieŋ. Ka ye atem ayï, ayï ku gɔl lɛɛi. Ë kë piɛth cï kuany cök në run. Acïn kë dït en kë bï lɛ̈i na tïŋ cän aŋic kë yen kë lɔ, ku kë bɔ̈. So, aa cä ku ke dhie yïn atem. Paandu abï döŋ ciëën, ku aŋic ku abä ŋoot ke lɔ looi. Riɛl piɔ̈nduɔ̈n mɔ̈ɔ̈r thïn. An cï bï jam arëët athiëëŋ. Këriëëc ëbën aye miɛt. So, na nɛŋ ku kɔɔr bï camera bï ya tök. So, kënë acï wo leec, can acäk päl wo cï të wën köör ku yen. Yen man kɛ̈i wok tënë, woi Padɔl, Padɔl dït kënë nyan Padɔl. Because ba wïïr ku kë bäär, ku jiɛɛk Pareŋ, kënë nyanden, nyan Padɔl dït. Ku na jɔku kɔc tënë, ke ke nyan Kɔŋɔ wundït. So, tiɛɛny nyïïk ke Kɔŋɔ wundït cieŋ ba yïn athiëëŋ, yen ka bä la looi, ku wo cï bï jam wodhie. Yïn bï ku jɔ ŋot ke lok yök. Monydun kënë acuk lɔi, ke wo ye märku. Ku mony cï dhiau lɔi, aye dhiɔp thiɔ̈k ë nyande, wo bï jɔl a yök yïn biic. So, wo cï bï jam wodhie, we wut Ayuäl. We cuk ke leec cän cak wok cak kääc. Anyiɛr ma kek gäk man cän a jäŋ cän. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Jak gäi en ke kërë wundït ka kɛ̈n wek kɔc kuɔ. Kɔc ëbɛ̈n ëbɛ̈n, we cuk ke ŋɔ̈ɔ̈th. Yen, aca lueel ku luɛl ɛn abï jam. We athiëëc aba jam ë nyin ë, wala abï jam ë tëma yïk aba jam. Ku ama athiëëŋ aba jam ë yadë. Cän bï an luɛl aya. Atëma yïk, yïn ca leec arëët, ca wën ca kuany cök. Atëma yïk aca dac yök ku lueel yïn, yïn man aluɛl Deŋ Cän, yïn innocent dï. An cï a proud, ca wɛ̈t cï kënë ca muk cök agut cï köölë. Ɣɛn acie adhiɔp adil. An adhiɔp adil, ca tëm aba cök, aya luel them nɔm, cïn jɔ wau ka cï looi. Yïn mony nya, agut cï kööl tök. Ku nyan yïn cïn a jam ke aye dhiamdu, abïn kënë yïn cöör ke yïn ke aye dhiamdu, aba yöt nɔŋ en. Yïn athiëëŋ, ë nyan thiin, en raan thiin ca tïŋ ayïk, yen ke monydu. Yen ke monydu mɛɛndï. Ku man en monydu, acï lɔ lɔ tëmec. Ku yen, këde en cï taai cie waaric. Cän ka kɛn le bä looi, aya ka wadë. Atïm acï jiël ka ca tïŋ, ku acï bɛ̈n an cï bɛ̈n ë wën, ca bäŋ yïn wun cï bɛ̈n tïŋ. Ee yïn dït kɔ̈u, yen ka cï bɛ̈n acie yïn thiin. So we youth aca kek leec, cak looi ëköölë. Ee luɔi piɛth arëtic, ku ka bï në ŋic man adë ke yen monydu, tïŋ kek akɔc ke liec keek, kek aa wɛ̈t pɛɛi ku, ku kek aa kɔc bï cieŋ kenë yïn. Na jɔ monydu ye cath ke dup acït kënë, ke eeŋö ye bɛ yök pïïrdu yic? Cɔl cieŋ ku ca kääc, ɛn an cï bɛ̈ɛ̈r arëët, ku ɛn cï piɔ̈u miɛt. Atïm aa yïk, Nhialic kenë yïk. Wun bä ŋɔ̈ɔ̈r cï dɔm cin de bɛ̈n rin ke wun ku wäär ku jɔl muɔlë. An man aluɛɛl Deŋ Cän Awuɔl. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cä ke muɔ̈th, wek kɔc cï guiir tuaal ë cï. So, an raan jam tïn, an cɔl Adun Manyɔk Dau, an dac cueer, thiak kɔn ŋɔɔr Pawïïr. Ë rin ke Bɛ̈nydït. Athiɛɛŋ bäk bɛ̈n tɛ̈n. Wën ë wun ayïk. Cï kɔn ŋɔ̈ɔ̈r aye rɛɛny cïn dït, ya wek kɔc cä lɔ mɛ̈ɛ̈mɛ̈ɛ̈r. Në Pawuɔ̈ɔ̈r. Këda wën kënë ɣa cɔɔl ke yen cï kë jɔ luui tïŋ. Ada ye kööl dɛ̈ wek cat ke an, la bän we päl. Yen kënë tënë ayï. Aca yen alɛɛc arëët. Atëm ayï wään yen ë yen piny. Acï wɛ̈ɛ̈t arëët. Acï wɛ̈ɛ̈t, lakin kë cï wëëtdu bɛ̈ɛ̈i bei. Turu rɛ̈n ye tïŋ ciɛŋ ë mɛnh ëmɛn ke reec muɔny. Aye wään ke le lɔ ya Atëm ayï, cie dɛ̈t cie ke cï. Ka yïn Atëm ayï dalala, të le yïn lɔ. Raan ye ŋiɛc apiɛth, yen lë bï caan. Ayï na duɔ̈t, duɔ̈t atï. Yïn ca muɔ̈th. Eh? An jam de. Ee, raan ye bï caan akï kën. Acan wään, yen atuŋ. Ku wɔ bï yïn wën, yïn nɔm yen nyan athiëër. Ba yïn, yïn athiëër, yïn amin arït. La muk nɔm ku yïn bï paan abara, paan cï rɔt ke wään. Ba yen acuk yiën kuany ke wɔ kɔŋ mär. Yïn bï bäny dɛ̈t cït kënë le tuny dɛ̈t aba la muk, abï la lueel nhial ku lueel ake wään. Lueel man nhiak aku bäny de wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Wek abï kɔc tëtënë rin ka wun ku wä ku jam dït në cik. Yen acän bä lɛ̈k ke la wäär bï ke, ka ba yen 100 dollar. Rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït acï. Yen, wɔ bɔ̈ thökë. Wɔ bɔ̈ thökë. Ëmɛn bï wɔ thökë cï. Arɛ̈ɛ̈r piny tëde ke bï. Wala duɔ̈ɔ̈r atïŋ bï atɔ̈ piny tëde ke wɔ. Wala bï bɔ̈ Mabiöör atɔ̈ piny tëde ke wɔ. Wala Deŋ Ariël atɔ̈ piny tëde ke wɔ. Wala Arɔŋ Malik atɔ̈ piny tëde ke wɔ. Wala Madun Maker atɔ̈ piny tëde ke wɔ. Wala Maina Merwa atɔ̈ piny tëde ke wɔ. Ku loi rɔ̈ɔ̈r wek kɔc kuɔ. Kɔc ke bɛ̈n, abuk ke mari raan tök. Ku loi rɔt, këdäŋ, yen, we plan ëbën, we buk ke mari, Deŋ Ariël abuk yiën dït tök. Bï bɛ̈n ke, bï bɛ̈n. Mawuɔn, Mawuɔn, listen, listen. Ita mo raan diɛ̈. Maciëŋ yen kɔc nhiaar ëbɛ̈n, ëbɛ̈n ya, ka cï kuany, ka cï kuany, ma raan diɛ̈, ma raan diɛ̈, ma raan diɛ̈. Maciëŋ yen ya riu cï duɔ̈n Mawuɔn. Duɔ̈n ka piny dït ku cï ya tuɔŋ ayuɔɔm athɔ̈ɔ̈c. An kɔc pɛɛc cï pɔ̈n an kɔc wɛ̈ɛ̈t kɔc nyin lääu. Piny kan na yen yï la kɔɔr bï ya lueel tɔ wël, jɛn yo yï man ë lec tök. Tɛɛr ë jur ë kuɛth, ku tɛɛr ke aya ke puɔ̈u yen ka yan yök ke awoi në piny nɔm. Piny de bï run ë duɔɔr wään. Ma juŋ de ë kɔŋ guur, ka wël jat na kɔk guur ë cuɛi piny nɔm wec raan piny nɔm. Kɔk bï tiɛɛl piɔ̈ɔ̈c awär abï ye kɔc nhiaar gup, raan anɛɛr. Ɛn cï puɔ̈u cï riɔ̈u, ɛn cï pïïr lɔ̈ɔ̈m ë cään acaga. Taulum, taulum, taulum. Acï däŋ bɛ tääu. Wok bɛ yï pardon. Thank you, MC. Ayen, shukran, wek kɔc kuɔ, wek ë shukran, shukran Deŋ Ariöl. Ku lueel an, wek kɔc kuɔ. Acia, ku tɔ̈ wɔ thïn, wek diäär, can cam wɔ supporting. Ku wo cï bɛ̈n, na ku bɛ diɛl lɔŋdu. Kë yen ëbɛ̈n aye maari, ɛn Nhialic, ku Nhialic ë jäl yiël ɛn, kë yen ë kë loi rɔt. Kɔc kuɔ wën kën ëbɛ̈n, acä ke piŋ akën ke raan tök na cï wok maari bɛ de bɛ̈n. Ee na lueel, Atut, Arɔm Balik, Big Boy Mapiɔ̈ɔ̈th, Duɔ̈r Atim Kueer, aa cuk maari bɛ raan tök. Malec ë ca. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek aake muɔ̈th arëët. Amath kɔc kanitha, kɔc dït kanitha. Amath Tuic Guëër. Ku jɔ kɔc ke jɔ wec bɛ̈ny kedhie. Acäk bɛ kueen arëët. Wek aake muɔ̈th nyïïk ë Tuic. Na nyïïk Duken acäk muɔ̈th arëët. Nyïïk cä rial bɛ wek aake muɔ̈th. Ku jɔ nyïïk Bor community acäk muɔ̈th kedhie. Raan ëbɛ̈n acä muɔ̈th. Yen ë thɔ̈ɔ̈r raan ë kɔc kuɔ. Ku ka cï raan gäk. Raan cï pol, alë bï pol. Paan Tuic akën rɛɛc akën kɔc cäŋ wek. Ka cï raan bï gɔ̈k në yöŋ ë ŋɛk pol, ŋö cï ŋɛk pol. Lakin yak ya pol ëkööl. Nhialic kënë week. Kë tueŋ, aa rinkï. Acï guɔ lueel yen monyda cuëk ë Tuic. Yen wek ca kek muɔ̈th arëët, wek ca kek muɔ̈th rin ke Tuic, wek ca kek muɔ̈th rin ke Jɔŋlei. Wek kanitha ca kek muɔ̈th arëët rin ke Nhialic. Ku jɔ wo wodhie wo cï gam wodhie. Acï diɛɛr acï yöör nɔm ë bol ë ke në jël në jël. Ɛn raan kanitha ëtën, an cɔl bï rɛm duɔ̈ɔ̈r James Atem. Ënë wo wun wɔ bï jɔŋ dït ajik. Ɛn acï bï gääu. Because wïc cän gääu, raan cɔl Atem ë raandï. Ku kɔc ke cï bɛ̈n tënë, na bä lueel ɛn mac keek. Ɛn acï lɔ bä kɔc, acä lɔ bä ke bä mɔ̈u piny arëët. Bï naŋ kë thiin lueel kɔc kanitha, ku bï naŋ kɔc ë wën ë ke bï bɛ ɣet ɣän mec kɔ̈k. Kɔc akë bɔ̈ ɣän wääc. Kë lë bä lueel yïn Atem Ayïk. Yen Atem Ayïk ë jɔ mɔc röt diɔ̈ɔ̈r adï. Yen aya lueel wään nɔm thɔn dhïïr ëtën, yen ë thɔn dhïïr ëtën. Yen Atem Ayïk acïn ke lëu ë ram athɔn. Yen Atem ka cï jiëëm lɔ paanda ɣeer. Yen ë ŋoot ke jiëëm kɔc. Acan yen akën raan piɛth, ku yen acï piɔ̈u dhäär. Käŋ tïŋ thiäär piɔ̈u tïŋ dït cï bɛ̈ny, käŋ tïŋ. Këdït ë kɔŋ ŋɔɔr alɔ ku wun bei ku kɛ̈rke. Aman wo wël thii kärkë awu, bäk la wun bɛ̈n ëtën. Yen wek ca kek lec arëët, ɛn ka cï bï gääu, yen yïn Atem rok ke rok. Ku acie mïth ke mɛ̈ɛ̈k keek ëtök. Agut cï kɔc dït kɔ̈k aa lɔ nyuɔ̈n ayadäŋ. Ee kek kënë bä lɛ̈k yïn. Man mïthke, ɔ man Ayïk aca leec arëët. Ku thii kï cɔp raan gam de cït tënë acïn rɛ̈t riɛl. Ee këde rït bä cï duum nɔm. Yak lueel ë tïŋ ë ŋö, yen ke jɔŋ nɔm de baai. Nyan kɔŋ ŋɔɔr ë nɔm de baai. Yen tïŋ, yen tïŋ ë baai. Ë kï cɔl tïŋ yak tïŋ, ë ke baai nɔm. Na wën cä bï rɔt ë cä koor ke tïŋ de dɔm cök. Yïn Atem Ayïk, yïn guɔ miɛt, kɔ̈k wa cï tïŋ ke thiëëc ëbën. Kë cï nyïïk ë tïŋ looi ëkööl. Kë cï nyïïk ë tïŋ looi ëkööl yïn Atem, akɔɔr bä ke woi apiɛth. Kë cɔl thiɛɛr ë ŋäk aka yï këde ku ka ŋäk këde ku jɔ guɛɛr nɔm yïn. Yïn man tɔ̈ wïn, yïn cä wä thiɛɛi. Paan ë Tuic acï yïn thiëëc. Käk looi kek ëmën acï kek puɔ̈l, ku ka cï guëël ye kööl. Kënë kë lë bän Nyandeŋ Awan Ajäŋ, alë bä leec arëët, ku yen, wek kɔc kääc Nyandeŋ, ku ye lueel ke raan raan ŋö? Aywa, raan raan kɔ̈k. Ke raan raan kɔ̈k cäk looi. Wek cï kɔ̈ɔ̈c. Ee yen, ee yen, kalas. Ee, na ye thaa piɛth wään, yïn Tuic cak muɔc kɔ̈u, ku jat diɛt, ee ke lueel cai diɛt. Ënë cä nyal cï ka bɛ̈n ku jat diɛt, ku be jat bɛ̈n, ama thuk nyïïn ëbën. Yen Nhialic kenë week, yïn ca leec arëët, MC, wek ca kek leec arëët, wek luɔi cäk looi. So, Nhialic kenë wek, wek cath piänku, bï ke Tuic wek ca kek muɔ̈th. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Program da cï bɛ̈n to an end, wo cï thuk. So, kë bï ku jal looi man ë raan bï bɛ̈n man ë raan bï Thanksgiving bɛ̈n gam, can wo cï bɛ̈n to an end. So, yeah, kë thiin ba rɔt riɛu, kën ya ba jɔɔk, na nɛŋ program ku cï kuöc lɔ the way kënë wek ke luɔi expect, and then, malish, zaman dɛ̈ abï bɛ ŋiɛc looi apiɛth, because ee këde kë cï kɔc jɔm yic, so program da ajë looi in a hurry. So, ku kɔc cï guiir bɛ̈n we cak lec. So, raan bï ku cɔɔl man ë Dabek. Dabek, please come and take this time. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. De Luka buŋ dït, mama yïn ca lec arëët, wën ë idaradu. Yïn ca kuɔl, we ca ke loor wën kɔc cï bɛ̈n kënë week. Palɛɛrdiɛ̈ we ca ke lec arëët, ku bɛ̈n cï we bɛ̈n, Nhialic kenë week. Na nɛŋ kë bï ɣɛn ca cath apiɛth, ka bï tɔ̈ në wecin, we ca ke lec. Paan ë Duk we ca ke lec arëët. An cï dɔc cieŋ wën ë kɔc Duk, ku ke kɔc kë, aa ye kɔc nhiaar keek. We ca kek leec bɛ̈n cï we bɛ̈n në ye köölë. We ca ke leec, ke we kɔc ke Bor County, në raan cɔl Gäräŋ Jɔŋ Ajakë. And I honored Dabek. Yen kɔc ke Saint Andrew, kɔc ke tɔ̈ kenë ɣɛn wën thɛɛr, atɔ̈ piny tënë, ku apiɛth acän bï ke bɛ̈n, ku jɔ kɔc ke piööc kenë ɣɛn, aya dɛ̈ŋ ke ke bï piööc ë kanitha yic. So wël bäk ke bɛ̈n kɔc, bï dɛ̈ŋ raan töŋdun, wɛ̈t thiin kaŋ bɛ lueel, according to the request. Ai, rin ke Bɛ̈nydït. We ca ke leec, mic abä ŋot ke ja gäm, Malual Roda, ba mic ba. Thank you. Ee yen, we cuk leec, we paan Tuic, we cuk leec arëët, we cuk muɔ̈ɔ̈th, wadï ke kak Nhialic, ku jɔl a paan Tuic ëbɛ̈n, ku jɔl a wek bäny paan Bor, we cuk leec arëët, we cuk muɔ̈ɔ̈th rin ke Bor. We cuk leec, we cuk muɔ̈ɔ̈th rin ke nyïïr ka Riathek. Ke nyïïr ka Riathek looi tëde ke piɛth arëët. Amiɛt wɔ piɔ̈ɔ̈th arëët, cän ke wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt, mɛnhkun ku nɔn kë piɛth cï looi, ku ye kë cï baai bɛ̈ɛ̈i nhial, ke yïn piɔ̈u miɛt. En ke cökde, man Mayɔm, ee tiŋ Bor cï man ë cï wɔ piŋ wɔ tiŋ Bor. Ku ka cuk puɔ̈l wäär, ku ke bɛ̈n wɔ ya ë ca piööc, ku bɔ̈ bɛ̈n ku piööc. Yen ka cïn kë piɛth acï lɔ bɛ̈i. Aya luel alë, ke wɔ cï bɛ̈n ë kööl atïŋ ayï, ke ka ya luel anhial ku luel atïŋ, yïn cï lɔ paan cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yïn cï lɔ thïn, yïn cï lɔ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. tit Atem ku we baai, acan Atem, Atem ë mɛnhduɔn, ku paan yen ye pan yen ye panda. Ku paan wën ënë ke panda, paan wën ënë ke Zimmerman. Yen ye paan cï ku tïŋ ke paan wën ënë. Ee cuk luɔl wun ë wäär, wok aa ye caar arëët wek. Ayak luɔl nɔm Atem apiɛth, ku Atem acä nyic piɛthde. Wok aa nyic piɛth Atem, ayuk luɔl wok abuk ŋɛn nyan. Cam acït ë nyan thiin ë bï bɛ̈ɛ̈r, ku wek kɔɔr ku buk kɔ̈r ke yïn ë. So aya lueel ënë yïn ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Kɔŋɔ̈ɔ̈r ee thiëëk diäär dït, diäär nyandu apiɛth ɣɔn thiëëk wɔ ŋïn nya buk yen Atem. Yen wɔ kɔc kääc ënë, wɔ kɔc lɔŋ Sananduru, ën ka kɛ̈ɛ̈c wɔ thïn, wɔ kääc nyin yic. Ëmɛn cɔl Atem Ayiik, ke wɔ muk arëët, dɔɔc abɛ̈n, ku ke dhaman ëtë kënë dɔɔc bɛ bɛ̈n arɛ̈ɛ̈r tënë. So, ku ke wɛ̈ɛ̈tde, Atem akoor, ku ka ya luel athöŋ në wɔ ye manë. Ku Atem abäär arëët, ka ya luel awɛ̈ɛ̈r kɔc bɛ̈ɛ̈r kɔ̈k nyin ë piɔ̈nde. So, yïn Atem, lɔɔr ku dun nɔm la määr nyan kɛɛda. Lɔɔr ku ŋën apiɛth acïn raan ë thar aben lɔc, thar aben cïn nɔm këthiin tɔ̈ ënɔm. Ke wɔ paan cɔl tik. Tik ëbɛ̈n ee kë nhiaar kë piɛth. But tik anhiaar kë piɛth en cï lɔc, ku ka cie miëth yï ku lɔc ke wɔ diäär. So nyan thiin ë lɔc apiɛth, ee yï lɔc kën cïn kë muk, ku na nɛn kë lɔc yök, kë bɛ̈ny ba, ŋänë den cï guum. Ee kë cï guum ë tïŋ ba ye gup ala buk ŋïn miɛt kë cï dik. Ku wɔ bï nyan de jam bɛ̈ny. Man, yïn waragɛ ba bɛ̈ny, ku wɔ kɔk lɔŋ Sananduru. Oh, yen ya däk kë lɔ rɔt ke we baai, wan waragɛ, ku ka tɔ̈ raan de be gam, ku en tënë, Aluɛl Atem Ayiik. Ee mäthdiɛ, ku duɔ̈k mɛ̈th, duɔ̈k la ŋadë, duɔ̈k la miɛt. An, ku kɔn buk ë lɔm ka, ke ye mäthdiɛ. So, määth, ke jɔl määth, ku ca nyiëc cieŋ wɔ kɔc. Kë yïn määth wë daai, ku yïn määth wë met, ku yïn määth wë wäär yïn. So, Atem Ayiik aban guum ɛn nɔm ku aba kɔn yiën yiëëdï ke ya ɣɛn. Yen wë baai, kë ya makara puɔl lum nhial. Makara puɔl aca lööm an, ka mac, ke an, ye lɛi baŋ Sananduru. Ku ya mɛ̈th Atem, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen wë baai aba yen kan tɔ̈, lë kan tɔ̈ luaak kënë, aba yen en. Yen rin ke Bɛ̈nydït, acïn kë bɛ ba bɛ lueel. Këda ke kë cï lueel ëbɛ̈n. Käŋ kedhie ka cï ke lueel ke ɣak akuɔk akä. Ku raan dɛ̈ jël ya yen ye le kan tɔ̈ luaak, ee yen ë bɛ̈ny wën wec mïth Marial Bek, yen ka laar ɛn ë cök. So, në cie, ë cie londen nhial, ë de yen cï bɛ̈n tïŋ ë wërë. Ke yen man piɔ̈ɔ̈c acuk päl wek bï luui, ku këdɛn ë tɔ̈ ke lɔŋda, aba jäl guɔ gam, cï luɛl cï kɔ̈k lɔŋda ye lueel rin ke Bɛ̈nydït. Bɛ̈nyda ee bɛ̈ny kɔc. Ee Nhialic pïïr. Kɔc ke Sananduru aca ke leec, agut wään kuany ɣɛn, nyïn ke juëc, gokï lɔ ku kuany ɣɛn kɛn ë bɛ̈ny council. Go lueel ka kïn ke ke rou, kënë abï Nhialic aa la dɔɔk ku dɔ̈k Nhialic ɛn kënë. So kek aa luöi kek kedhie, we ca ke leec kɔc ke Sananduru, kɔc kën jam, ee zaman ka cï thök. Nhialic kënë week, bɛ̈ndun acie kë. Athiɛɛi Nhialic pïïr, acol dot anɔŋ jïmde, bär ba bɛ̈n gam. Ku ka ya tïŋ acïn jam bï be gɔ̈ɔ̈r, yïn ca leec. Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We ca ke leec wedhie wek kɔc cï guiir ëtënë cï bï bɛ̈n we bä gɔ̈ɔ̈r. Ee kë thiek yic na nɔŋ kë dun cï ca luaŋ ku nyic raan ke määr ke nïn yïn bɔ̈. So wek kɔc määr piŋ, määr acï ya kë piny koor dɔ̈k raan dɛ̈. Ɛn cie ɣa piŋ cï raan ca tïŋ ëtënë kɛn pol, but acie këda wa tek aa yïk anɔŋ rɛɛc ca yïk. So ŋiɛc jɛn ayök, ku kënë kë cï rɔt tueŋ thɛɛr, yen ka cä cɔk bä. So na ca raan ë tïŋ, kɛn cï pol ka cie naŋ kë maan ee kënë yic, ee kë thiin tɔ̈ kënë ŋɛɛr. So wek ca ke lɛc të kueerduɔ̈n yic. Ɛn ya kɛm kua wa tëŋ ayïk, anɔŋ wën thiin yen koor yïn ë cɔl Dot, aa cɔl man Dot, ku Dot ee pol käŋ kanitha. Wa tëŋ ayïk wek päl pol ka kanitha, ku aba ya tɔ̈ ɛn. So na ye raan kok raan, ku kok meth ka yeku tïŋ raan nɔm piɔ̈u. So, abï Nhialic abï cɔl nyaŋ athii ke ya, ago ke ya pol paande. Nhialic ke ya. Raan cï guëër aca leec. Apiɛth bä rɔt interview. So, malec, an cï kɔc guëër arëët. Pän ke ɣɛn awën. So, wek kɔc ëbën. So, an ë diäär, lɔ tɔŋ nyuak, bï nyuak nɔm diäär. Luɔr cï ke ya dɔc looi, cï man wën cïn mama col ë lueel. So, lueel aka jök, but an de dun mɔr cä ke diäk cän ke pol. An de dun mɔr cä ke diäk cän ke pol. Luaŋ ku leec ku. Raan cï kɔc cï rɔt lueel wën, acol Gäräŋ Akeer. Raan cï ke tïŋ Awulian. Adhil Panyaŋ, ee tiŋ dac. Yes! Nyan Thiric akon cï kuc. Aka bɔ̈ ke bï abï abɛ̈n neem kë dïn tawa. So, athiɛɛi cï kë bɛ̈n, ama tiŋ cï kë nɔm rɛɛt, ee tiŋ bï ɣɔm. So, alɛc cï bï. Adït bɛ̈n wën wën kɔc dït. Aca leec yɛn, acï wun akɔɔr mur aca leec. Go malec, duk aca loor ku aca mur. Yen ke than pal yen abï wit. Aca ke mur. Acï bï ba wek, ba ba introduce. Je ya lɛc kɔn tueŋ ya. So nyïïr ke tui, lɛc kun ka tɔŋ ya. Amen. Kɔc kɔ̈k dhäär acï lɔ, wek wo tïŋ wo kääc tïŋ, kɔc aa yï käŋ arëët, because piny acï puɔl. So, wek cak muɔ̈th, ku wek lɛc ke wek kɔc cï lɔ looi, wek nyïïr ke tïŋ, ku jɔ ya Nyandeŋ Awan Ajäk, Nhialic kenë yïn, Nyandeŋ Awan, yen acï piɔ̈u miɛt arëët. Kɔc kääc arëët tënë, an, cɔl ke luɛɛl an, abël, an, thiaak Pakɔ̈u, an, tiŋ de röt diɔ̈k, an, tiŋ paanda ben Ajäk. An, cɔl tiŋ Ayuk Manuel, yen ë wën, ë wën ë monydït. So, ya nhiaar arëët. Ka nhiaar, kun cï kun acän bï kɔc guiir, acï piɔ̈u miɛt arëët. So, acïn kë dït ba lueel, rin cï ka wën cak lueel, rin ke mony nïm, ayï cɔl Manyiëër kun Manyiëër. So, mony Ayuɔ̈ɔ̈n, ku ke raan bɔ̈ kɔu mony ku yen piŋ. Nhialic kenë week, ku kɔc ëbën ayï piɔ̈u miɛt ku cï ɣɛɛr. So, acïn. Ya, të buk lueel aye rin abac wek kɔckuɔ. Ɣɛn acɔl Ajɔk, Ajɔk Dun Däk, an, Ayuɔ̈ɔ̈r ë Juɔ̈ɔ̈r Pan Däk. Yen kën wok bɔ̈ piny Nakuru, ŋa ye wo röt riɛɛny, acan buk rin kɔc cak lɛ̈k kɔc ke Nairobi abac. So wek kɔc ke Nairobi, wek nyïïr ke tui, nyïïr cï rɔt riaar ke wek cak ke leec, Nhialic kenë wek, wek luɔida kën wo nyïïr ke tui. Wo acï kɔ̈th döŋ wek në këpiɛth. So wek, wek cak leec nyïïr ke Nairobi, ku wok kääc kenë wek, luɔi cak looi ëkööl amit wo piɔ̈ɔ̈th, Nhialic kenë wek. Rin ke wun wä ku jɔŋdït ajëk. Rin ke wun wä ku jɔŋdït ajëk. Ɣɛn acɔl Adun Makër Col. Yen, an Ayuɔ̈ɔ̈r. Röt diɔ̈k paan Däbek, man tiŋ ë wun ë kaam. Däbek Makut, tiŋ Däbek na jak man na cɔl tiŋ Däbek. Yïn ca lec man ë wälë, wek cï Nairobi ŋic ciɛɛŋ kenë uncle diɛ̈ tïŋ, Nhialic kenë week. Ku lɛn wek cak muɔ̈ɔ̈th wedhie, ku jɔ kɔc ke Nairobi ku kɔc dït ka ke Nhialic. Wek nyïïr ke tui, wek cak leec jiëër, bï ke ca bɛ̈i bei wään tuiŋda ku miɔɔr Marial piny. Yen kë cän we jɔ muɔ̈ɔ̈th, yen an, athok we kɔ̈th cak thiëk, we cak muɔ̈ɔ̈th tëde në jam ë yiɛth kut, wok bï yiɛth kut. Yic thiëk ke kë bäk looi wek nyïïr ke tui. Ë mɔ̈ɔ̈mduön cak jɔ tïŋ duɔ̈k röök kun cɔl Mayun, ku cak röök cɔk ke ruɔk kɔ̈th. Ya yic thiëk, rin ke Bɛ̈nydït. Bɛ̈nydït. Piny ë cuɔl acïn kë bɛ looi. Kë ka cɛn tënë an kon Atem Ayiik. An kon an tiŋ juëër Mathɔndït. An tiŋ juëër Mathɔndït. So yen ke paan adhil man Atem thïn, yen anyan Athɔɔc, ku ye nyan paan cɔl Jali. So kënë cï lueel bɛ̈n, ke dak ë thök bɛ̈n. Acïn këdiɛ̈n cï bɛ döŋ wei. Ke kën lueel aliu. So man Atem, Atem Athɔɔc, ŋa ba jal muɔ̈ɔ̈th, ku lɔ ka thiɛɛi de wut juëër. So kan kuc tënë ku wun guɔ jɔŋ jɔŋ tïŋ Athɔɔc. Man ayï Malual. Yïn bï döŋ guɔ wɔ kɔ̈k. So wɔ kën ba cuc akën wɔ nyuɔɔth. Wɔ cï nyuɔɔth la thɔ̈c ë cuɔl acïn mïkïla. Ku kɔc ka tïŋ ŋic wïc akɔc në ke dhïc bä ke nyiëëc. Na yï rɔt tïŋ në paan thok, kï wɔ ya nyiɛɛk ku kɛn ka tïŋ. So man wɔ rɛɛc wɔ ya thɔ̈c ëbën, lany, ke ku ye ŋa kɔn a tïŋ. Tɛ̈ ŋa thɔ̈n nɔm të dhil thïn. So yïn ca leec rin ke Bɛ̈nydït, cïn paandu ka. Wun mïth kuɔ bï riaal, wun raan riaal. Wäär cïn baai röör ake riaal. So yïn ca muɔ̈th rin ku wun kuɔ jɔŋ wën. Wën ka yïn ka wën rin. Athiɛɛi kënë yïn. Atem Athɔɔc, yïn ca rin ku Bɛ̈nydït. Ku Nhialic ayï. Ku acï ka buk lɔ ya rin ku Bɛ̈nydït. Wën rin yïn. Ai, rin ku Bɛ̈nydït. Thank you. Wek cak leec arëët. Kɔ̈k cä, wek cak leec. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn an, bä ril lueel. Ɛn ë cɔl Atem Ayiik në Malual. Ku ɛn Ayual, ku ɛn mɔny röt diɔ̈ɔ̈r, ku ɛn mɔny paanda bɛ̈n. Ku ɛn mɛnh ë Tuic. Wek Tuicda, wek cak leec arëët. Ku ɛn mit piɔ̈u ë guëër cï wek guëër. Ku wut Ayual, aca leec, man wun cä jam malec yen ë lueel, yen ke tëë gan an, ke ye cɔl ŋɔ̈ɔ̈r de bäny, paanda Ayual, ku ja bɛ bɛ̈n Tuic. Ee yic Nhialic në raan ë jam wek Atem Ayiik ka ye tek ë pïu, ee yic, an, ye pïu tek. Ke an pïu tek, an nhiaar paanda an cɔl Tuic. Ku ke an jam, an jam ba yï riɛn në week. Ku ɣɛn, kɔc kedhie aa ye thok kɔ̈th. Ku agut tën cï ɣɛn aa thok kɔ̈th aya. Ke kïn anhiaar, na bɛ̈i në raan cɔl Col Mapäth Jök, ke ka nhiaar ba rɔt tiit, ba thok cï kɔ̈th yï Col, ee because abɔ̈ në yï cök, ke yïn ŋic tïŋ ke acie guëër. Na ye mɔny Kɔŋɔr dɛr, nɛŋ Kɔŋɔr dɛr tɔ̈, ke tɛ̈ dɛr ca guëër, lakin na ye Kɔŋɔr adït, ke ɛn an kën guëër në cök, cie yïn Nhialic. So yïn, yïn ca leec. Wek paanda, bäny, apiɛth bï kɔc röt tïŋ. Ë diäär thii yak tïŋ tënë, ee ŋɛk ke tiŋ de wän meth, lakin a lɔɔr paan de Tuic, ku lɔɔr ke yïn yïn cam, ku yïn yïn dek pïu. Wo cï kɔn lɔ, de bɛ̈ɛ̈i ke Kɔŋɔr yic, ku bɛ̈ɛ̈i ke Ayual, ku bɛ̈ɛ̈i ke tënou ëbën, wo cï kɔn tɔ̈ thïn. But wo, ee kë ye cɔl cieŋ, yen ka ye nyuɔɔth. Wo, ku wo paan de Tuic, cieŋ ku ya. Bäny cï tääu nhial wäär, akaar bä ke kɔ̈ɔ̈c në yen. Kaar bä ke kɔ̈ɔ̈c në yen. Because kënë yen ke thiëëc kɔc ë thïn. Yak röt jam. Ë kööl bäkë, yak tɔ̈ në käŋ yiic. Kë ye cɔl bäny aye tɔ̈ thïn. Acïn ë jat, acïn ë dɔc keny, kɔc acie dɔc keny leadership yic. Because nyan ë piɛc thiaak acie bɛ bän tai. Na ca bäny lɔ, ke yïn bɛ tai, because yïn piɛc thiaak, ye tai wudï wumec aca wan. Kë abï tënë ya. Wek paanda, ɛn, an jën, ku ɛn an cï ŋuɛ̈ɛ̈n. Anyic kërac, ku anyic këpiɛth. Ku käk kedhie abï Nhialic ke ɛn ja kuɔny thïn. Acän käkë, aa ka ye Nhialic ke kɔc kony. Na nɛn kë bä la looi, ka bä la looi, cït të cï wëi ye luɛɛl thïn. Paan ë Tuic abï wo daai në yen wodhie. Ku ɛn, aca ja lööm adït, ɛn ka bï la daai arëët ë kë cï looi. So kënë, ke we nyïïr ke Tuic, we ca kek leec. An bï luöi kënë week, ana nɛn kë ya yen mɛnhdï, ke ka ya lueel cïn adë ke yen paan de Tuic, bï nyïïr ke Tuic bï ke leec. So kënë ke ke tɔ̈ kakën. Pa yen, Nhialic kënë week, ku thaa dɛ̈ abï Nhialic bɛ juiir, ku bɛ dhiac, ke we yöök ë thɛɛr bï bɛ bɛ̈n. Ɛn bï ya la bɛ̈n, na cï rɔt tɛ̈ɛ̈m wei, because kënë yen ke baai kën. Yen ke baai kën. So kë bä la looi, aba lɛ̈k wek köör, aba luöi wek. Ku wël, yen ke kë cie looi, ku yen ke kërac looi, ku yen ke ŋö looi. Yen ke ba cöök piny dadu. So, acïn kë cït kën cak guɔ tïŋ guɔ lony man ë wël, anɔŋ tɛ̈n ka kën jam. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, cï nyan diɔ̈k guɔ looi tën. Ee yen kën wek paanda, wek cak kek leec. Nïïm ku cï ke piɛth Gɛrɛŋ Jɔk, ku raan ë cɔl Mawut. Ku kɔc kedhie cɔl Gɛrɛŋ Yuɔ̈r ëbɛ̈n, bäny ke payam ëbɛ̈n, looi ke tök. Ku mat ku ecin, ku luɔi ku Mabiöör Anyaŋ. Yen ke bɛ̈nydun. Yen ke raan wëŋ ɣɔn, ku cï thaa ben bäny bɛ tɔ piny. Yak we cök kuany. Acï wek ya lar, ke we yak biɛr ya tëmda yïn. Acï we ya lar, yak biɛr ya tëmda yïn. So kënë aka ke lëu wek. Yak wën, yak gum. Cï raan jɔl col Gɛrɛŋ Yuɔ̈r wën cï piɔ̈ɔ̈c, wek ca kek lec arëët, Nhialic kenë week. Wo bɛ yök thaa dɛ̈. Athiɛɛi Nhialic pïïr, ɛn en cï bï jam. Kë ba looi, wek nyïïr ke Tuic, wek bäk muɔ̈ɔ̈th të dïn raan cɔl Big Bor Mabiöör. Dïn nyan cï rial bek. Yen apiny kën cuɔl, ke ka ca kiir bäk bɛ̈n kac tën. Ala lɔ bäk. Jam, jam, jam. Kɔc aa näk kek, kɔc aa näk kek, du be tääu. Aa kɔc thiëkic. Ku na dhaman kën thok, këdï ca jam arëët, bäk leec. Wek nyïïr, Nhialic bï tɔ kenë wek, lakë tueŋ kenë luɔi piɛthdu. Wek cï ka juëc acäk ke guɔ looi, wek ke piɛth bɛ̈n baai yic. Ɛn acï bï bɛ ke tueŋ, raan cɔl Atem Ayïk. Yïn Atem, bɛ̈n cï dhiau ku bɛ̈n aca tïŋ. Man Ayïk acï riɛk piɔ̈u. Man Ayïk acï raan acï riɛk piɔ̈u. Ku lɔ wek kɔc kɔ̈k wok aa ke lueth thiëëk. Wok aa ke lueth thiëëk de thiëëk. Na wok lueth thiëëk, ke lɔ ku kɛɛc wën ë cɔl Ayïk. Ɛn ade bï ɣɛɛ cɔl Ayïk corona. Ke ka riŋ dï, because ke dhaman thiëëk thiëëk. Ë tiŋ kënë acï riɛk piɔ̈u. Ë tiŋ de röt diɔ̈ɔ̈r, ë tiŋ diɔ̈ɔ̈r, acï raan kɔn den riɔ̈k piɔ̈u. Wek baai, wek cuk leec, kë cäk looi, Nhialic bï tɔ kenë week. Nyandeŋ Awai, Nhialic kenë yïn, wën gurundu ëbën, anyï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, Abuna, Nhialic kenë yïn. Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ɛn cï Nhialic leec, raan apiɔ̈u yum. Në ye köölë. Ka ca jam kɛ̈ŋ wën ëtënë, amit piɔ̈u arëët. Yï Elijah, Makuɔl ë Thuc, ke bɛ̈ny de Line of Obedience, yïn ca loor rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yïn ca leec arëët ë kuur ë piɔ̈u, yïn ka ye Nhialic kɔc jam nhial. Malec, ɛn aca wany dït arëët ca looi. Nyan kïn aköl dït, yen ke bɛ̈ny de diɔ̈ɔ̈r Ayual ëbën. Ku kɛ̈t recognize. Apology kën, acan bï yïn cie lui recognize. Nyan kï bï yɔm, tɔ̈ tënou. Jɔt rɔt ku looi ke wek. Në kë cï tɔ̈u agut cï thaa thiëër, yen ke cɔ̈k de wun ë baai, ë ca loor. Wa bun wedhie, we ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ku jɔ wut Athɔ̈ɔ̈c, ku wut Gɔ̈k, ku nyïïr ke Tuic, ku wut Waŋulei ëbën, ku mum diäk, ku jɔ kamaan cï bɛ̈n në ɣäl wääc ku pilɛɛl, we ca ke luɔ̈ɔ̈i luaŋ de dol nɔm rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen, wo cï bɛ̈n ë thaa thiëër, ku lueth tɔ̈ wok thïn aye lueth ke Kenya. Ku ɣɛn, wek kɔc kuɔ, wo tɔ̈ Worokic. Ku na tɔ̈u ku rɔt ke yic, ke ye luaŋ ŋa ye ka juëc looi. Ku ɣɛn, an, ë dɔm makarapon. Ku kë kɛn an, ë dɔm wën ye köölë, ee ke nyïïn ke tui, ke ka ke jakë tïŋ. Wek nyïïn ke tui, wek ka, wek wään, wek cä lɛ̈k thok. Ku la cä ke liɛu ku cï thaa thiëër ku rou. Cän ëmɛnë wɔ tɔ̈u thaa thiëëric. Ku la tääu ka ku cï thaa thiëër ku rou ëmɛnë, cï ëmɛnë wek bï jäl ë thaa wäät, acän të la bï waak. An kï lɔ ama dulic. Këriëëcdun ëbën akël ala thïn. La wään cä ke lueel ku bäk ke tënë, ke wën nhiaar kek bänydun ë jam nhiaar. Yen ka ya lueel ke tɔ̈u, ku bäk ke jam ke we tïŋ. Këde rou, Atem Ayiik. Yïn Atem, yïn cï leec raan ëbën. Wään lueel ye lɔ Atem Ajin, ku ka cïn kë yï lɔ̈ŋ thïn ë yic, ë kɔc cï jam kedhie. Yïn acie aa yïn ëtök ke yïn ë leec, të cï cɔɔl ye rɛɛc ku ye ŋö, yen ke cal yï päl wal. Rin ke Nhialic. Ee këlë abï liëët dït arëët, agut cï ëmɛn, aa cuaŋ acïn wɛ̈t ŋic lueel. Ke ya lueel aya, nyan thiin awën ë nyandï. Ku yen ka cï kɔc ë cul ë keek, wek nyïïn, wek diäär thii. An, jam dhie, wek an cï bï jam arëët ë. Acan yen, wek kuc ë run. Kë looi lɔ kur wään, ajakï ca leec, ca muɔ̈ɔ̈th mɛnhë, rin ke Nhialic. Yïn ka cä kuɔny ë luɔi wën, të wën yïn bɛ̈n, yïn ca leec arëët. Acan ë kënë, Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r Nhialic kɔc piɔ̈u, ee yïn ëtök yïn ke du cieŋ, ku yïn ke du biöök. Wo tɔ̈ paan ë Kenya, cï man cï kɔc wïc läk lɔ kuru, ku wo tënë rɛ̈ɛ̈c yic, cï man ë kɔc lëu cï thiäŋ. Ku yïn Nhialic ë paannhial, wo ë mat rinku. Yen ka ye wo lueel ke Kenya, yok ke kuany cök. Bäl wo cia leec Bɛ̈nydït, ku bä röt ë lɔ̈ŋda piŋ. Ë kɔc cï guëër ë jända wundu. Yïn Nhialic de paannhial, akäl keek ë yï cin, bïk ke pïu bï lööm ë rinku. Ku të bï ke bei thïn, të lɔ ke nyïïth thii ke tui, yïn Nhialic de pïïr, ku kɔc cï ke looi, ku kɔc cï guëër kedhie, në cïn raan thɛɛk kou. Ku në ya thiɛɛi të lɔ keek, ku bï ku lɔ në ɣälkuɔ, ku we cï thiäŋ ë yïn, ku yïn bï ku leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Bä man yïn ë cɔk. Ee yen, wo Nhialic abï lɔ̈ŋ, cän bï kɔc ke bï looi rëër apiɛth. Na ye miäk, ke nyan ë tui, abï ŋö bï gɛm nyan ë tui luak. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Kɔn nyan ë tui ka thïn nyan ë tui wën. Ee ye luak, so, bï yen abï kɔn tɔ̈. Wo Nhialic lɔ̈ŋ ë däŋ. Bï Nhialic ŋɔ̈ɔ̈r yïn wek luak, luak alëu bï ŋɔ̈ɔ̈r yïn week. Wek, wek aa Kërthiano kuɔn. Wek aa tɔ̈ luak tïŋ, wek aa tök looi, kë tɔ̈ kɔɔr ku jɔ looi, buk piɔ̈ɔ̈th jɔ mat. Buk dhaman buk ya riëëu. Wek kën jam arëët. Na we cï dɔc bɛ̈n wën, ëde cuk thuk thɛɛr. Agut diëër akoor, cï cït këdïït daan bï baai peth. But otherwise, wo ye Nhialic cuk leec. Ku yïn Atem, na rin ke Yecu ë kaam. Ku wek Kërthiano cï guiir, wek kɔc ke luaŋ Saint Andrew, wek cä ke leec, especially dɔc dït wën cï bɛ̈n, wek kën jam Nhialic ke week. Wek cä Atem Ayiik acä ke ruai. Wek cä ke leec arëët, ku cï wek bɛ̈n ë nyin luaŋ ke Saint Andrew. Ë rin ke Nhialic. Otherwise, pan ëna wën, acuk leec wedhie wɔ pum, ee ke diɛɛr kɔɔr kueek. 'Cause ënï kɔc cï passport cu teem adïl. Ee ke raan de bä yen, kënë ke ye wɔ piööc, wɔ Bible piööc, ɛn bï kënë bï jäl. Ana de raan de lɔ kuɔny wɔ wëët bï tï, yïn cuk leec. Nhialic ke yïn, cie Nhialic pïïr. Ku diɛɛr kɔ̈k kuɔn dhia kɔn dɔ̈ɔ̈r ku cuk ke puɔ̈l. Ka kɔ̈k wɔ dhiëëth kɔc jɔk däŋ jɔk ke puɔ̈l ku ye diɛɛr piɛth ke buk ke ɣa ken, cie Nhialic pïïr. Otherwise, kɔc ëbɛ̈n Nakuru, nɔn du piööc nya tïŋ, Wek cï bɛ̈n ke Nhialic week, ku mat ë kënë yic. Wek tök ayeku looi, akäl kuɔn ku pïïr kedhie. So, raan bä cɔɔl ë wän määth, ya abun wek, Zakaria Duööt, bä abun bä kɔc muɔ̈ɔ̈th Jarot, bä kɔc muɔ̈ɔ̈th. Ë mony nyan kɔ̈k marac dɛ̈. Yen ya lɔ bï. Yen an cï bï jam. Ku na luɛl an cï bï jam, ke yen ka ca lueel. Kë cän bï jam, raan cɔl Atem Ayiik, Atem Ayiik de Malual. Ë Malual Atem, Atem de Malual ku jɔl Ayiik de Malual. Ka na nɔŋ ka buk ke lueel, ke ka buk ke lueel. Atem, raan ŋic wedhie, ke ka ba lueel le we tui, we ca kek leec arëët. Cïn piɛth cït kan, yen apiɛth arëët, can bï kɔc bï kën nyin aa tïŋ röt, ca tïŋ cï tïŋ në ye nhiɛɛr tunyden en. Kënë atɔ̈ aya. Kë ba nyaai, acï lueel wën yïn Atem, yïn buk yiɛn këdë, yïn buk yiɛn nya. De raan cä tëë bï yiɛn nya wën, ku nya lɔ yiɛn, Atem acuk yiɛn alath ke wek kanitha. Ku këduɔ̈n acïk bɛ röm piny ke këdanë, yak ca tɔ̈u ke töŋdɛn, ku jɔl alath, thiɛɛi Nhialic pïïr. So, na le de bɛ̈i ka alath ke cï le cin, ku kën ka cuk gɔ̈ɔ̈r. So, yïn Atem cï alath, ku jɔl atïŋ këduɔ̈n. So, we cak lec, Nhialic kënë wek. Shukran, bï kuɔl thïn, bï ca lec. Yïn ë tui wek cï ba leec arëët, leadership Nyandeŋ Awai, Nyandeŋ ke bɛ̈ny council, luaŋ de Saint Andrew, wek nyïïr ë tui. So na ye tɔ̈ wek ë dɛ̈ŋ ke raan de luui Nhialic lɔŋ tï ë dɛ̈ŋ. So ke raan piɛth ke bɛ̈ny piɛth, muk alath kanitha, ku jɔl alath dhany ë tui. So yïn Nyandeŋ muk wok ëbën, Nhialic abï kuɔny thïn. Am mama diɛ̈ ca leec ë dɛ̈ŋ, ago lɔ buŋ dït, Nhialic ke yïn. Because na cie yïn wën, de wo cï bɔ̈ luɛɛk ëtën. So Nhialic abï ŋot bï lui thaat, bï Kenya bï cieŋ dït lu lueel. Ku wo bï lɔ̈k ë dɛ̈ŋ, ku bä nyïïr tui bä ŋot ke ye kony nyandït tui. So bï ka juëc kɔ̈k bä ŋot ke ye looi, rin Nhialic. So lɛ̈ŋku, lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk leec Nhialicda Abraham ku Ithak ku Jacob. Nhialic cï wo gël në ɣän bï wok thïn kedhie. Kɔc ke bɔ̈ në ɣän mec, cï man yïn Nakuru ku Kitale, ku wok kɔc ke Nairobi, cï wok caath ku cï wok määth nïïm luaŋ de Donald Komrok në ëköölë. Në man theek yïn cɔl ku yïn awala jëk, bä luɔidan cï wo looi ëbën bä jɔ thieei në yïn, Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Ee yïn ke Nhialic piɛth, yïn ke täŋ piɛth, yïn ke ye bɛ̈ny. Na ca nyïïr ke tui, ca ke yiën yïn täŋ piɛth, yïn Nhialic de paannhial. Kï yïn caal awala jëk, na nɛ̈k athiɛɛi tɔ̈ në wothok, ku wo ya abun wodhie, ku yök community, kï bï nyïïr ke tui bä ke thiɛɛi në ɣän tɔ̈ ke thïn kedhie. Ë luɔi piɛth ë ke luɔi paanden, kënë acuk thiëëc yïn, yïn awala jëk, ye lueel kë cï adeer piny, acï adeer nhial. Në ëköölë ka thiëëc acaal në bɛ̈ɛ̈iken yiic, yïn awala jëk. Bïk luɔi piɛth bïk aa ŋuɔ̈ɔ̈r luɔi, bïk aa col ke loikë, na kalken ke pïïr. Yïn cɔl ku yïn awala jëk, ë wän awun Jacob Atem Ayiik, man cï luɔi në runke ëbën në kanitha duic. Yïn ca thiëëc awala jëk, bä luɔi tɔ̈ tueŋ në yenɔm tueŋ, bä yïn ŋot bï tɔ̈ wën ë yen. Ee yïn ëtök, yïn ka cï en thiëëc Nhialic de paannhial, ku nyan de wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r bï bɛ̈i, bï bɛ̈n adukunyde. Në ëkööl yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, kï yïn caal yïn ke Nhialic kɔc määt. Bä keek ke rɛ̈ɛ̈r apiɛth paanden, ku bï atök en bï ke aa looi, ku bï atök en bï ke aa looi, yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Bï nyan thiin bï wut Ayual bɛ̈n cieŋ ëdäŋ, cï man bä Atem ben Kɔŋɔ̈ɔ̈r cieŋ. Käk dhil aa tɔ̈ në cin Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Acïn kë cï riɛl yïn awala jëk, yïn Nhialic piɛth arëët, yïn Nhialic cut. Na nɛ̈k piɛth cï raan looi në cieŋdu yic, ke ye kuɔny yen. Në ëmɛn yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, ke cändɛ cï wo kan yïn. Rinku ke ka acï wo yiën en abï ke lɛɛr, të le en thïn. Ee yïn ëtök yïn abë tɛ̈m baar kɔ̈u, agut cï dhaman ben wook bɛ la yuɔ̈p, yïn awala jëk yï cop të le en thïn. Käŋ adhil aa tɔ̈ në yïcin, kɔc aa juɛɛr ë looi aca kän yïn, kɔc ë guëër kedhie aca kän yïn, agut ë panɛɛrden aca kän yïn, yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Wɔ ŋaar bï wo ye thiäŋ na thiëëcdu ku dɔ̈ɔ̈r. Yïn caal ëdäŋ, bä Kenya, bä yiën piɔ̈u dɔ̈ɔ̈r, ana cuk cɔl gääu në ëköölë, ke bï wo ŋot ke piŋ wɔɔk, na kän kɔ̈k bï wo ke bɛ thiëc. Käŋ adhil aa tɔ̈ në yïcin Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, kë cï thiëëc yïn ëbën, aye piɛŋ wɔɔk. Ya ŋɔ̈ɔ̈th, yïn bï tɔ̈u wɔɔk në cath yic ëbën, agut buk cop në ɣän kuɔ yiic, yïn buk leec, ɣɛn athiëc yïn në rin ke Yecu Kërtho, Bɛ̈nydïïtda. Thiëëc rin Yecu Kërtho, Bɛ̈nydïïtda. Thiëëc rin Yecu Kërtho, Bɛ̈nydïïtda. Ku nhiɛɛr ë Nhialic, ku Man ë Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ kenë wok dhiëëth thɛɛr. Amin. Nhialic week, wek lɔ rɔt dɔ̈ɔ̈r. Tik adï, ke ale wërëkɛn kɔɔr bï ke gam, abï ke jël guiir aa tïdï ke. Ni nyïïr acïn rɔt tïŋ ayï, jakë ca wau röt ka, kara jakë röt wau ra, ku jakë diɛt. Ee yen, we cak muɔ̈th we paan cï kueer, paan Tuic, ku kamanken. We cak muɔ̈th, ë raan kän nɛn ë cɔl Adääu, Adääu Deŋ Dääu. An, nyan Bakɔ̈u, tik adï. Kuany thiaak kɔŋ ŋɔ̈u wundït. Ee yen, kë cän ya kääc tën, aa nyïïr ka yuɛl ka cak cï ke kääc tën. So, ku kɔc bï wän mäth, aa kɔc bï bɛ ruai. Na cï nyïïr Tuic ku cï ke looi, ke wo piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. So, Nyandeŋ Awai, yïn cuk leec arëët. Ë paanduön acï ŋic gɔl. So, ku paan ayok Atem Ayiik leec, na cï Atem Ayiik, ke cïn ku paan man ke wo nyïïr ke Tuic. But wään tɔ̈ en Atem Ayiik, yen cïn wo ben kuany wo nyïïr ke Tuic, wo cï daai rëër run Tuic arëët, ke wo cïn bäny. But wään acï ben lɔ Atem Ayiik, ee kënë aye wo piɔ̈ɔ̈th miɛt nɔŋ en Atem Ayiik, abï Nhialic abï caal apiɛth. Ku abï ŋot ke wo la luɔi remember, ku abï ya kaai adë. So, kënë looi nyïïr ke Tuic en, ee kë cï liu dhïc cän Atem, acïn kë ye liu thïn wäär, ye kë looi nɔm ë mäth bɛ̈n ku bï jam. Ee cï bɛ ya thïn miäk, ku la Atem cï lɔ nou. Abï guɔ tïŋ yen ala paan aɣeer. So, ku wën ee wo tïŋ wo diëër tïŋ wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Cän paan aɣeer acïn paan dït tɔ̈ nɔm tueŋ. Yen ke paan akër. Na la raan kï met piɔ̈u, yen ke wo Atem jɔ diëër lɔ dït cï kën. So, Atem Ayiik, kënë kë thiin ruai wo kï wo nyïïr Bakɔ̈u, acuk bï bɛ lueel cän wär yiëc. Abäk jɔl a tïŋ baai. Yak man ayic tɔ̈, athiɛɛn Nhialic pïïr. Ee yï miɛt piɔ̈u, acie gift ku acie muk, ku ë paan Bor cï guiir tën, we cuk ke leec arëët. Ku yïn raan kën jam, Nhialic kenë yïn, yïn cuk tïŋ yïn nhiaar Atem Ayiik, ku yïn nhiaar kë cï nyïïr ke Tuic looi, ku wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt ëköölë, kë cït kënë. So, na ya wo tïŋ wën wo ca rëër ke lɔ̈ɔ̈r ke dï gɔl ëtök. Ku ë kɔc cï guiir wedhie, Nhialic kenë week. Atem Ayiik, I think acïn raan ŋic en ye muɔny duɔ̈n. Wo ke wo paan Bor, ke wo paan Athɔ̈ɔ̈c ku Gɔ̈k. Ayok lueel Atem Ayiik ke muɔny Athɔ̈ɔ̈c, ku alueel kënë ke muɔny Gɔ̈k, ku alueel kënë ke muɔny Tuic. Atem Ayiik mɔ̈k ë këduön ë thïn mɛn wälë. Nhialic kenë yïn, wën paan mama dië. Cɔk röt, cɔk röt. Ee, kɔc kɔ̈k aca jɛ tïŋ, na lek jam miäk la paan ciëën tënë kam. Ada, ya, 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 ya. Bäk röt kuany kɔc dï. Rïthima ya cï diäär tɔ̈ Nairobi ke gam, ana cï Nyandeŋ Awan Ajaŋ je gam, Nyandeŋ ë bɛ̈ny adï kɔc kɔ̈k. Nyandeŋ ë bɛ̈ny. Rïthima yen ë kë cie gam paan tɔ̈ wɔ dhïn. Wanda ka piɛth bɛ̈n, oh. Aha. Aha. Kɔc kuɔ, mana cɔl Sima, ee kë yïr të ke tïŋ en, ke cï lɔ ke de Makala nɔm, ku ka ke baai, ee kɔc cï dɔm ë tuaanyden, de cï kɔc nyuc. Kɔc cï gam bï looi, ku gɛm cï adööcde. Cï malaya cï gam, kɔc kuɔ, ya Deŋ ë bɛ̈ny akuɔ, bɔ̈ ke aliak dhuɔ̈k dhïc.